Zomi Festival thawk pan khat vei mawk kik ung. Kalsim a hi nei hih Zomi and Post COVID-19 cih thu kikupna pen kalsim in a Tuesday ni le Friday ni i nei hi na, tuni in a Tuesday ni khat vei a kipan kik thei i man in a mun tuam gam tuam pan in a ngen sanggam u le nau a kuamah peuh hih pan khat vei a thak in a hong mawk ung. Tuni a hih i thu kikupna pen hih Facebook le YouTube pan in a a ki-live ahih man in a, like tawh ahi zong in a, share ahi zong in a na na piaksak un la, i sanggam u le nau mi tampi takin a muh theih nading in a mun tuamtuam ah na na share sak theih nading un zong a masa in a hong na ngen nuam ing. Tua khit ciang in a hih thu kikupna a kipanna laizang tawp dong ahi zong in a, tua hun sungah muhna ahi zong in a dotnop a om khak zenzen a le hih comment pan in a suak taktak in a thu kidong thei hi cih a masa pen in a hong zasak nuam ing. In a tuni a i kikup ding thute pen, tuni a i kikup ding a kong tel uh thu pen law and rights cih hi in a, upadi le i pianken thuneihna tawh kisai ci ni maw. Lungdam ei, ya, set khat veivei ciangin ah, mihingte bawltawm set ahih manin ah, kicin lohna om thei ahih manin ah, kicin lohna om khak a leh nong na theisiam un cih zasak nuam masa ing ei. Ina, dena i kicihsa mah bangin ah tua i Facebook teng, i thu kikupna teng khempeuh pen hih Facebook le YouTube pan a ki-live ahih manin ah, hih ki-live nate like ahi zongin ah, share ahi zongin ah, YouTube ah ahi zongin ah subscribe na piaksak un cih hih panin ah huhna ngen nuam ing. Tua khit ciangin ah thu kikupna teng khempeuh pen, a patna pan tawpna dong thu kikupnate ahi zongin ah, hiah zinvangpite ahi zongin ah, hih tengah i siate thu kikupnate dotnop a om khak zenzen a leh dotnopte comment box panin ah ahi zongin ah, message box panin ah ahi zongin ah suak taktakin kidong thei hi cih a masa penin ah hong theisak nuam ing. Tua khit ciangin ah hih Pastor tanute i nasepna teng khempeuh pen ka website www.eastmyanmar.org ah zong ki-en thei ding a, nidang a thu kikupnate, tua khit ciangin ah COVID-19 tawh kisai thu tuamtuamte ahi zongin ah tua website panin ah ki-en kik thei ding hi. Tua banah hih COVID-19 tawh kisai thu tuamtuam ci-in ah Viber community khat zong ka na nei vua. Tua sungah COVID-19 tawh kisai lian thu update nisimin ah ka na pia vua. Hih tua tengah zong ki-join thei maw, kizom thei hi cih zasak nuam ing. Tua hi leh lungdam mahmah, tuni a hih tengah, hih teng tawh thu kikupna nei thei ding, law and rights cih thulupi tawh kikupna nei thei ding hih tengah i sanggampa Ling Kang hih tengah amah kihel thei ahih manin ah nakpi taka lungdam hang cih a masa penin gen nuam ing. Ina, a masa penin ah hih sanggampa Ling Kang tawh kisai tawmkhat i kimaimawkna dan meisetna tawm nei nuam masa ing. Amah a minpi pen Thang Khua Ling hi-in ah, Sarzang Tonzang pan hi-in ah, tan 10 pen Tonzang pan man in ah, tua khit ciangin ah University of Monywa Bachelor of Law kai in, University of Monywa pan mah in ah BA Law tawh sang man. Tua man phet in ah Yangon, University of Yangon ah Master of Laws, LLM kah suak in ah, tua kah kawm mai, tua man khit ciangin ah Master of Research i cih MRES tawh zong amah a na man khin hi in ah, tua kah kawm mai in ah hih Diploma in Political Science, DPS, le Diploma in Business Law, DBL, a na kah khawm hi in ah, a na man khawm hi in ah, pilna pen kikhawl hun nei lo, kizom paisuak a a na zong hi, i sanggam khangno mahmah banah kizom paisuak a a na zong hi in ah, tua banah tu laitakin ah University of Yangon mah PhD a kah laitak hi cih tua gen nuam ing. Tua khit ciangin ah hih Master a man le PhD a zop sawm kikal in ah hih NTM Group Limited ahi, hih NTM Group Limited ah legal manager sem in ah, tua khit ciangin ah tu laitak PhD a kah kawm mahmah in zong hih legal consultant sem maw, legal consultant i cih ciangin ah company mat pongten dingte bang hi leh, company mat pongten nadinga bangteng kisam, bang laiteng bawl ding cih khawng, စာရွက်စာတမ်း tawh kisaite, ဥပဒေ tawh kisaite, aman in ah phone tung pan hi ta leh, online tung pan hi ta leh, kidong in ah aman tua teng khempeuh dawng thei hi cih tua hong zasak nuam ing. Tua khit ciangin ah hih minam a ding kihelna Tonzang Sunshine Group ah amau initiator in na kihel in ah Tonzang Sunshine Group pen kum 10 bang cing ta maw. Tua khit ciangin ah kum sim in ah amau hih theih zah in ah hih awareness i cih khawng, mipi pilna piakna khawng, mipite i theih dinga kilawm thu tuamtuamte genna khawng amau kum sim a nei zel hi. In ah amah tuni a kihel thei ahih manin ah nakpi taka lungdam hang. Amah kiang pan tuni i zak dingte pen thu manpha mahmah, ei kiangah a kitam gen nai lo, i theih loh kala, thu dang khat bang hi leh, ne tum ding thu pawlkhat om in ah, tua pen siang taka i theih nadingin ah, Olingkang in kikuppih ding ahih manin ah nakpi taka lungdam hang. In tuni a thulu kong teel uh pen hih law and rights cih pen bang hang hong teel ka hi uh hiam cih leh, hih thukhun ဥပဒေ i cihte pen ei kiangah kitam theih khol lo. Thukhun ci-a i theih sunsunte zong pen a tamzaw nidanga hih kumpite in ah nepcip nading, netcip nading, zawhthawh nadinga kibawl cih dana thukhun pen kitel zaw in ah, thukhun i cih in ah ei mimal khat ciat bit taka kepcip theih nading, ei hong hu ding cih dana kitel khol lo ci mai ni maw. Tua bang hang hiam cih leh hih ei a diakdiak ei Kawlgam bang မဆလ hun hi ta leh, tua khit ciangin ah hih galkap hun တောက်လျှောက် ah pen hih ဥပဒေ atte le a zangte pen galkap kumpi ahih ciangah ဥပဒေ i cih nak leh thukhun i cih nak leh kipi muh lo, zuih dinga zong kisawm phamel lo in, i theih loh kala i palsat zawh zah kipalsat mai kei in, ahi hang tu hunah hih gam kikhel ciangin ah thukhun thei bek tham lo, thukhun hangin ah bang phattuamna ngah ding, thukhun i theih kei leh bang hamsiatna ngah ding maw, ahi zongin ah bang i hamphat i ngah ding a kilawmpipi hamphatnate bang hanga ngah lo ding cih theih ding deihna tawh hih thulu kong teel uh hi. Tua khit ciangin ah hih law and rights i cih pen amah zai mahmah maw, hih ဥပဒေ i cih limlim pen zai cih ta a zai thu hi in ah, tuni a kong kikup ding uh ဥပဒေ tawh kisai, thukhun tawh kisai pen hih a zai mahmah thugilpi sung panin ah tawmcik lik bek hong hi thei mai ding. In ah hih thukhun tawh kisai an mailam ciangin ah hih corporate law cih khawng ahi zongin ah hih investment law cih khawng a tam tuamtuam kikup ding zong om lai in cin ah, tuni a bel tawm khat bek mah a mong kong patna uh hi maw. In ah a theisa zong tampi tak om ding ahi ciang, ဥပဒေ i cih pen tua ciang bek hi kei a ci zong om kha thei ding ahi ciangin ah, tua teng tampi tak lak pan khat bek hi cih tawm khat bek kong sawk uh hi cih a masa in gen nuam ing. In tua thukhun i cih limlim pen ei kiangah dana i cihsa mah banga mihingte phattuam nading, lauhuaina pana bitna om nading, kitot kiselna pana kilemna om nading, mihing khat ciat in ah kithukim taka tua khat gilo mahmah dingin ah tua a gilo mahmah pa lau a om den ding cih zong hi khin lo mete. Tua hun cianga ဥပဒေ in ah ei bang a bit ding a hong koici kep ding cih khawng Tua dan a om loh nading a hih upadi cih pen a tawntung a kisam. Tua khit ciang hih i pianken thuneihna hi fundamental rights le i liberty te kep theih nading, om nading a kibawl hi in ah thukhun pen nak thupi mahmah maw. In tua khit ciang a thupi mahmah ah thukhun i theih loh in ah ei map tuan lo mete. In gentehna in ah, mawtaw bang hawl a kawi loh nading pi ah kawi kha. Ken hih thei kha lo hi veng ci a i cih hang tua upadi in ah ei map tuan lo ding mete. In ah na theih lohna in ah nang pen pitmu pan, mawhna pan maisak tuan lo ding ahih ciang a thukhun i cihte pen i theih loh phamawh, i zuih loh phamawh thu hi cih ken a masa in gen nuam ing. Tua khit ciang den a i cih mah bangin ah ei Kawlgam pen upadi i cih ciangin ah i telzia pen kinetcip nading ci a kitel zaw ahih ciang a thukhun pen kinak kan nuam phamel lo, kan sunsun nuam leng zong i kan nading haksa pian, tua buaina zong om maw. In tua khit ciang hih a diakdiak in ah hih upadi i cih ciangin ah ko upadi, kei bang upadi tama hi lo kei ciang, lawyer hi lo kei ciang tam sawk kei ning la. Ahi hang common sense tua ci mai ni maw, ci ni la, a tamzaw hih in i theih pen hih public law, miapi tu, mi tampi tawh kisai public law le private law ci nam nih nam in ah, a diakdiak in ah hih public law sung bang ahih leh hih constitutional law i cih constitution tawh kisai te pawl, tua constitution te pawl bang hi leh federal hi ding maw, ahih kei leh parliament hi ding maw cih khawng in hih constitution in ah hih mipite bit nading a liberty, fundamental right te koi cik a koi ding cih khawng hi lo diam maw. Tua khit ciangin ah hih private law ciangin ah hih pading in upadi, sacho sadan upadi i cih khawng, criminal penal law i cih te pawl khawng, yazawut mu tawh kisai te pawl khawng mete. In tua ciang hih law i cih limlim pen den a masa ka cih mah bang a thukhun i cih limlim pen in ah, amah a namnam zui a ngimna tuamtuam nei ahih ciangin ah hih teng mun ah law i cih pen hih bek hi i cih nading zong kei bang haksa sang, gentehna in ah hih sipin upadi ahih leh ama i ngimna tuam, hih mi a upadi ahih leh ama ngimna tuam, investment law bang ahih leh ama ngimna tuam ci a nam tampi tak om thei mete. In ah tua hi a leh, hih bang hang a hih law le rights cih thulung tel kei uh hiam cih den a kong gen sam mah bangin ah a masa pen in ah tuni i zin mangpi ahi U Ling Kang amah hun pia masa pen ni la, hih law nam tampi tak lakah tu lian laitak ei mite a ding a thupi mahmah in teh na cih ahi zongin ah i theih kei a leh supna tampi tak om in teh na cih thu, tu lian laitak a law tawh kisai maw bang a om tam nang, hopsawtna nong nei thei dia? Tu laitak lian bel hih ei Kawlgam ah mate, ei Kawlgam ah ei Zomite bek hi lo in ah hih Kawlmite mahmah zong a buai ci taka a buai uh thu pen hih leitang vai maw. Leitang vai hi in ah land laws a tua min gen leng. Hi in ah amah tua pen 2012 a hih a thupi pen ah Vacant Fallow and Virgin Land Management Law ci in ah 2012 a hong bawl uh kumpi in maw. Tua ciang a 2018 ciang a amendment ci in ah piansen mu hong bawl kik uh. Puahphat kikna khat hong bawl uh in ah tua pen mi lot mi lat mi zai upadi kici maw. Tua pen om, tua khit ciangin ah a nihna Farmland Law ci in ah 2012 ma maw hong bawl uh in ah leiya mi upadi kici. Hihte gel pen ei mipite tawh daihzaih a a kithih tuih mate, a kilawng kha den upadi tegel in ah i lo gam mate, lo gam, gan khawina gam ahi zongin maw, hih leisung piangte tawhna tawh kisaina hih upadi tegel in ah nguam kim pian. Ahi ciang a hih tegel pen ken tulai tuni kikup dia kong tel. In ah a masa in ah hih i gen ma in ah upadi i cih, law i cih pen leitung a bangci om a mate, ei Kawlgam a bang hang a hih upadi, hih law te hong om thei hiam cih a masa in ah leitung bup ah pen law pen nampi nih a kikhen. Nampi nih a kikhen in ah common law ci in ah, common law le hih civil law ci. Ci in ah hih ei Kawlgam pen common law le civil law tawm khat a kigawm pian dan a om maw. A kigawm pian dan a om, bang hang hiam cih leh ei pen Mangkangte khutnuai ah kum za bang a na ki-om ahih ciang a maw. Tua pen amau i Mangkangte i a na zat ahi common law pen a kizang suak. Gentehna in hiah i gam veng ahih leh India khawng zong mahmah common law in ah India le ei Kawlgam bang i upadite a kibang tampi tak om. In ah tua dan a pai civil law bang khawi le bel hi, Europe naingan lam ci dan Japan khawng zong mahmah tua civil law zang in ah tua dan a civil law cih ciang pen bel a tomin gen mai leng hi a ki-at tawm hi mai. A ki-at tawm upadi hi in ah common law cih ciang a pen judgment kici, တရားသူကြီးte maw. Thukhen mangpite in ah a khenna uh case စီရင်ထုံး kici in ah tuate tungtawn a hong piang စီရင်ထုံး. Tuate a kizui. Tuate in common law maw. In ah ei Kawlgam bang tua hang a upadi khat law khat a kipiahthan nak leh tua a law bek tawh kicing thei ngeingei lo. Amah i tua tawh kisai case om in ah tua စီရင်ထုံးte i lihla loh phamawh. Tua dan a hong pai. Tua mah bang hih leitang vai zong tua dan mah hong kigawm suksuk maw. Kigawm suksuk in ah hih upadi tegel hih Vacant Fallow and Virgin Lands Management Law ahi zongin Farmland Law hih nih tegel kia tawh zong a kicing hi tuan lo maw. A hiang in ah hih mipite theih ding a kilawm pawlkhat hih upadi a bang dan ei i ngah ding hamphatna mah de. I rights bang teng om a tua le tawmkhat responsibility mah de ei i piak kik ding bang ci dia i tavuan mah de i mawhpuakna bang om hiam cih tua tawmkhat kikum ni tuni mah de. Hi in ah a masa pen in ah hih Vacant Fallow and Virgin Lands Management Law 2012 le amendment ပြင်ဆင်မှု 2018 pen amau i a deihna hih kumpi a deihna bulpi pen ah mipite lo nei lote, lo mun gam nei lote in ah lo mun gam a neih theih nang uh. Tua a mawk val, nidang pek a pan a khawhsa koih un ah nusia cip. Nusia cip in ah zang nawn lo. Tuate khawng tua dan a a mawk om loh nang leitang. A mawk napi a om loh nang maw. Zat theih nang, mipite zat theih nang cih ngimna bulpi tawh hih upadi mah de hih Vacant Fallow and Virgin Lands pen law pen hong kibawl. Hi in ah masa pen in ah tua le hih vacant and fallow i cih, Kawlpau in le မြေလွတ်မြေရိုင်း i cih bang hiam maw. Hih vacant and fallow i cih lian pen amah a kinusia khin lo gam. Nidang a kikho ngei i lo gam pen kikho ngei in ah kinusia khin. Kinusia khin in ah tua ciang a tu kizang nawn lo a kinusia cip maw. Tuate pen မြေလွတ်မြေလပ် kici. Tua ciang a tua sung mah zong gan khawi theih nang gam. A gam ah hih ci om in ah tua pen gan khawng kikhawi thei hi ding maw. Tuate khawng zong pen hih မြေလွတ်မြေလပ် a pa maw. Tua ciang a kumpi in ah amah i စီမံကိန်း a tua milvel a သီးသန့် a a ciapteh sa uh ci ni, သတ်မှတ်ချက် a omsa tua gam. Tua teng pen မြေလွတ်မြေလပ် kici. Tua teng, tua ciang in ah hih virgin cih ciang မြေရိုင်း mah de. မြေရိုင်း i cih lian ciang a pen khatvei mahmah zong a kizang ngei nai lo. A kizang ngei nai lo. Ci mai leng i Zogam khawng bang a tam mahmah hi ve. A kizang ngei nai vet lo. Kikho nai ngiat lo. Kikho ngei nai lo. Gan khawina zong kizang lo cih khawng zong maw. Honpi khat om veve maw. Tuate pen မြေရိုင်း kici. Amau upadi a kigenna dan hi maw. Upadi a kigenna dan tua dan a na kigen ci ni. Tua ciang a nidang a bangci dia hih သစ်တောကြိုးဝိုင်း. သစ်တောကြိုးဝိုင်း a na kizang ngei in ah tun kizang nawn lo. Kumpi သစ်တောကြိုးဝိုင်း a maw. Tua ciang a စားကျက်မြေ ci in ah amau kumpi in ah စားကျက်မြေ cih ciang hih gan khawi gante an nek theih nang bang maw. Tua amau စားကျက်မြေ သတ်မှတ်ချက် nei uh ahi ve. A hiang tua pen စားကျက်မြေ pan a kipephiat ta. စားကျက်မြေ a koih nawn lo kumpi in ah nusia ta ci ni. Tua ciang a hih အင်းအိုင်မြေ ci in ah bual dan ai tam maw, i pau in mah de. Bual leitang dan. အင်းအိုင်မြေ ci. Nidang a bual om in a tui kang zong hi thei maw. Tua khawng zong hi thei maw. Tua kim tua pamte khawng zong, a bual kim pamte khawng zong maw. Tuate khawng pen မြေရိုင်း a na ciamteh uh hih upadi a maw. Tua dan a hong pai. Tua ciang a hihte pen bang a kizang thei. Tua le ei mipite i hamphat nang maw. Kuamah i zat nai loh leitang ahi zongin a kizang khin leitang a kinusia khin maw. Tuate pen ei mipite na kizang kik thei. Hih tua pen kisiau thei. Tua pen siau theihna a bangci dia rights hamphatna kinei maw. Tua ei mipite na i theih dia a kilawm. Bang khawng hi diam cih leh lo gam a dia kizang thei. Lo gam. A tuamtuam cing thei maw. A tuamtuam cing thei tua ciang gan khawi nang. Bawng sial mah de. Kel ahi zongin maw. Tua khawi nang khawng a zong en kumpi kiang kingen thei. Tua ciang a hih leisung sung piang, bangci dia, leisung piang ci ni, van manpha, leisung piang a tuamtuam hi thei maw. Caumitui khawng, a suang manpha, zinan cih khawng zong maw. Leisung piangte khawng, tuate khawng dia zong en kisiau thei, kumpi kiang maw, kingen thei. En zong tawm ding maw. En i muh leh maw, en i muh leh en tua dana kiten thei. Tua pen tetsaya cia hi relevant ministry kiangah en ngen di. Hi leisung piante bang hi le pen tatu dun wunji thanate kiang ngen di ci dana maw. Tua dana pai di, tua ciangah a dang kumpi phalna tawh a tuamtuam a kizang thei maw. Tuate, tua teng khawng a kizang thei ci ni. Tua pen hi tun ei Zogam khawng leitang om inah nidang khawng banga a nei khat na om ci ni. A yang a zang nawn lo. Tua pen en zang nuam tua leitang pen. Tua pen en i va zat sawm cianga a nei luite in hi ko a hi ci thei maw. Tua pen amau la a zang la hi nawn lo. En i zat sawm cianga la amau ko a hi ci thei. Tua hi, tua dan khawng a om loh nanga hi upadi pen a kibawl hi cin kei muhna maw. A hoih lam pana kei muhna hi. Tua ciangin ah hi pen tua le dena zat theihna maw, lo gam gan khoihna, tua le hite pen mipite na phalna i nget, bangci dia phalna mah le, kumpi phalna i nget nop le koici nget diam ci le hi pen Central Committee ci om. Bahu mah de. Central Committee te kiangah en ngen di. Central Committee te na amau Naypyidaw Council om hi ven maw, Naypyidaw Council om, tua cianga state and region, tuate om. Tuate i task force in ah a thauhkupiu a phuai om. Tuate, tua amau Central Committee te na tua Taine Pine a thauhkupiu phuaite kiang na puak di maw. Tuate na Taine Pine thana sayate kiang na puak di, tua cianga amau Taine Pine te na Khayaite kiang na puak di, Khayaite na Myunete kiang na puak di. Tua teng pana amau sisit suksuk dia hi leitang pen maw. A zang om nawn lo mah hiam? A zang om lai hiam? Mi lot mi zai a hiam maw? Tua dana na sit suksuk din na. Tua teng pana Myune pana kahto leuleu di hi pen. Thau ai mai. Kahto leuleu, kahto leuleu din na. Lo khong man nawn ding hi maw. Central maw hi zet tan mat chet om. Zet tan mat chet om ina tua za pia za kai lua belik maw. Ni 7 sung, ni bangzah sung ci dana zet tan mat chet om ina. Tua teng pana Central Committee na phalna pe thei. A tomin gen leng hi, mi lot, mi lat, mi zai zat theihna pen Central Committee bekin a phalna pe thei. Amau bekin phalna, Naypyidaw pan bek a. Naypyidaw pan bek a phalna kipe thei. Ina, hi pen, hi ci gen mai leng, ei i pine, hi pen mipite supna zong, lam khat pana zong hong hi veve maw. Ma Naypyidaw pana hong kitheng to. Suak hiau ai. Pine lo pai khuan pe lo. Pine lo pai khuan pe lo. Len cip maw. Pyidaungsu len cip dana suak. Tua pen hi Central Committee a makaipi pen Pyidaungsu Wunji, hi Semyong le Saipiuji. Mate, Muimiuji Wunji pa. Tua pa pen, tua pa makai. Ahih manin ah hi pen Pyidaungsu pana a kilen cip. Tua dana zong kigen thei maw. Ina, tua dan mah i khunpiu chet pen bel kuate khawng in zang thei hiam cih leh tom gen mai leng, ei nainganta khempeuh in kizang thei. Kingen thei. Tua gam mi khempeuh in ah phalna kingen thei. Tua ciangah gamdang mite zong, gamdang mi hi dingin ah a yangah hih Kawlgam mite khat tawh kipawlkhawm dingin ah joint venture dana. Tua dana company kipawlkhawm dingin ah tua leitang zong zangkhawm thei. Gentehna hi, denai cih mah banga hi, leisung sung piang ahi zongin maw. Tua hi kei leh hi saipiuzi di, lo gam di ai. Lo gam di, tua hi kei leh hi senmu kong cian ti nan cin maw. Tua khawng dia pe amau gamdang mite le ei kipawl a tua leitang pen kizang khawm thei. Bang hiam cih leh gamdang mite na daihzai a leitang neih khuan nei lo. Ei Kawlgam a maw. Ei Kawlgam mi khat kisam hangtang. Ei Kawlgam mi khat kisam hangtang. Tua khat om. A yangin ah tawm khat, hi tawm khat leitang vai tawh kiset nuai veve ciang maw. Gen pak le. Hi 2016 investment law a pen bel amau gamdang mite leitang kawm khuan pia. Kawm. Kum bangzah bang hi ding? Kum 10, amau initial period cihna, pathama, masa pen a kum 50 ciang pia maw. Kawm khuan. Tua khit ciang a extension cihna. Initial hi pan maw, kum 50. A kipatna ding. A kipatna. Tua teng pan a kum 10 nget khuan pia to kik uh. Kum 10. Tua teng pan a khatvei kum 10 in a, hih ci tom gen le kum 70 sung. Gamdang mite in zang thei veve. Leitang pen maw. Tua pen bel hih investment law 2016 in a. Kitukal a kici thei dia investment law le tua land law. Khat in a pe, khat in a joint venture bek tawh pe thei in khat ciang a pen kikawm thei thei ciang. Tawm khat bel kitukal pian. A yang a amau i ngimna kibang lo. Investment law i a ngimna le hi land law i a ngimna pen tawm khat kilamdang pian. Zuih ding zong kibang lo ding ve maw? Kibang lo ding. Amau investment law pen bel mah i Kawlgam ah pen tu laitak ei pen investment pen kingat lua ci ding, kisam lua i cia maw. Tua pen leitang zat khuan a kipia tak kum tampi tak maw. Incentive. Incentive. Tua le cia sapna dan maw. Tua dan a le. Tua le hi investment law, land law tawh kisai in a kisiau thei ci hi ve cin maw. Mi khat in koi tan cia kisiau ci khong om na, ama i limit na. Limit om maw. Hi mi lot mi zai lian pen bang hi le. Ama a masa pen a, a lo gam tawh kisai. A lo gam tawh kisai a kisiau thei. Saipiu zi ahi le kum bangzah ci dan a maw. A kum kum a hi teng a om in cin. Kum 10, i nitsi pen. Mate, nitsi pen bang hi le pen, nitsi pen hi ding tua ciang mehte mehgah cinna ahi zongin maw. Tua ciang senmuh kong cian cinna. A dang khat eka 3000 kipiak beh. Eka 3000 kipiak beh na, tua teng pana khat vei ta, khat vei ta, 3000, 3000 ta kipia na, eka 30000 ciang zat huan kipia. Tena 75 ya khai nong pen, ken tena eka 100 nang kawm ding. Ina tua laka nang singno suan ahi zong, mete meka suan ahi zong, 175 na piansak zawh leh. Ci dan ahi dia. Ei, a kawng thei pho mu, mata implementation om di ven maw, hi i lo gam pen. Tua pen en, ya khai nong a tat mat dan hi leng. 75 ya khai nong i man leh. Inn lamte bang hi leh, amau 75 ya khai nong man tai ci dan om ven maw. Tua dana i man leh, amau eka 3000 hong kipiak beh thei. En i nget leh maw. Tua dana 30000 ciang bang. Zat khuan kingah ci ni hi. Hi nitsi pen mate. Kum sawt singkung ahi zong mete mega ahi zong ina. Tua dana kingah. Eka 30 ciang. Tua pen kum bangzah ciang kingah thei hiam cih leh kum 30 pan zat khuan maw. Kum 30 pan kum 60 ciang bang zat khuan kingah thei. Amau i zat khuan a piakna maw, kum 30 pan kum 60 ciang a tawm a i gen ziauna hi na. Tua cianga hi khuata lama lo kho mite le amau Kawlpau a ci let ni tong tu le tama mia ci sem maw. Tuate bang hi le pen eka 50 ciang bek zat khuan piak. Oh, 50 ciang. 50 ciang mipi maimai le maw. Yang zong tua eka 50 zong bel mi khuano lama khatin a baih di lo. A zo di lo. A yang kumpi na hi ciang ngah thei ci dana phau na pia tua pen ei rice ci ni maw. Tua cianga hi dena eka 300 eka 30000 i cihte bel hi company lian pipite a sep dana pai di maw. Tua cianga hi yati ti nan i cih, ei lamai le gobi khong, alu be cih khong pen bel i ngah, phalna i ngah khit nak le maw, zat khuan phalna i ngah khit nak le tua hi upadi tawh, hi upadi i pelh mateng bangci dia. Hi upadi i chuphauh mateng, i palsat mateng pen kikho thei, kum ciang tan om lo. Tua dan a hong pai ding. Tua pen zat, bangci, eka bangzah zang thei leh a kum pen kum 30, kum 60 maw, tena kum sa hi yati ti nan bel kum ciang tan om lo hi mai. Tua cianga a hoih mahmah na khat a pen hi dena pen Pi Thong Sun phalna pia thei ci veng maw. A hianga hi khayai, state le region te ah taine pine a sen a pen amau management hi siman khan khoi mu phoih cih khat om in e. Tua tenga pen hi mipite pawun khun kinei. Bang mun dana pawun khun kinei hiam cih leh, hi CSO te zong pa thei. Tua tai a sen a maw. Tai a sen a CSO te zong pa thei ding. Tua cianga hi bangci dia tua local hi tualsuak mi te i a makai te zong pa thei ding, representative pa thei ding. Tua cianga hi appropriate expert ci-in ah a kilawm pilna nei hih leitang tawh kisai a maw. Tuate khawng zong pa thei in ah tua teng pan ah hih pen pine le tai a sen. Amah hih a thuneihna uh gel a dawl nihna, a dawl nihna mipi power mu om pan. A dawl sang pen na bel mipite pa kha lo. Pa kha lo a yang a hih khensatna khempeuh pen a dawl sang pen pan bek a a pi pai. Sawngphiat ai ciang a maw, mipi power mu pen niam mahmah zong kici thei. A yang a hih tai sen a bel kipa thei cih ciang maw. Tua hi a leh no teng kikum ding, ken khensat ding. Tua dan pian khat a pai. Amah hih a upadi mahmah zong pai maw. Hih tai, pine le taite na hih pen zatkhuan phalna maw. Nial thei hi ci. Zong pia thei hi ci. A yang a Pyidaungsu i a sawngphiat pen a kibi. Hi le se ciang maw. Mah gentehna tai le pine te na nial di maw, hih leitang pen zatkhuan pia lo di ciang nial. A yang a Pyidaungsu ten pia thei veve. Zatkhuan pia thei veve. Ci dan a pai veve. Tua le a lau tun a hoih mawh lohna ciang pawlkhat zong om ciang tua le a lauhuaina lam them nong gen. A lauhuaina lam a bang hi leh ei Zogam tawh etkak pah leng maw. Tun ei Zogam ah dena ka cih mah bangah ei zong va zin to leng mu lel veng lam gei ah a kizang lo tampi tak na om dia i ve lo gam pen. Yua mi, miuh mi hi mah maw. Yua mi hi ding, i pu i pa khang a i gam hi, ka lo, ka khua gam uh hi ci thei mah ni. A yang a tua a kizang ngei lo ngiat ci a tua pen dena a definition a pa maw. Tuate khawng zong pen hih Kawlzang lam pan hong kisiau to le zong tawm khat buaina om thei maw. A yang a a hoihna khat ah hih upadi a bang na gen leuleu hiam cih leh, hih upadi tawh a kisai lo ci-in ah a chet pawlkhat na om leuleu maw. Tua pen bang om hiam cih leh hih tise upadi, existing law mate, tu laitak a existing law tawh kituak a zatkhuan a ngah lo gamte. Tuate pen hih upadi tawh kisai lo hi ci. Tua ciangin ah tualsuak minamte ngeina tawh kizui a a kiciamtehsa leitangte ci. Cinopna, khuata lam pawlkhat ah hileh, i khua lam pawlkhat ah hileh amau lo gam kinei. Bangci dia, singhal ci dan khawng kinei le, singhal ci dan khawng maw. Singhal ci dan khawng tua pen ei i ngeina tawh, ei tualsuak minamte ngeina tawh kizui a a kiciamtehsa leitang ahih cianga tuate pen hih upadi tawh kisai lo hi ci. Tua in tawm khat hong huh kiau maw. Tawm hong huh kiau. Ci leng i tualsuak a tamzaw in ah i lo khawh cianga tena i gen matpung tin khawng kinei lo. Kinei lo. Tua hi leh tuate pen tayawen mah ang kitat matsak ding maw, tayawen. Tua i ve, tualsuak minamte ngeina tawh kizui a a kiciamtehsa leitangte ci. Tua cianga ei Chin pine, ei Zogam bang hi leh pen en Chin Special Division Act kinei ai ve. Tua thukhun in zong ei pen hong dal. Tawm khat maw. Kizang lai tua pen existing law hi lai. Existing law in ah tua hi a muai tawh kisai, hi leitang tawh kisaite pen amau i ngeina tawh kizui in kibang khat di ci dan a amah tua upadi a om sai ca maw. Tua zah pia zong patauh linglawng luat di zong hi tuan lo. Ei Zogam lian dia maw. A zia bel, a zia bel tel kul ding. Tua dan nang pai inteh. Tua ciang hi upadi tawh a kisai lo khat leuleu pen mipi le hi taingyintate mate tawh a kisai a biakna, gentehna i biakna leitang ci dan khawng, ci bang ci dia. Nidang lai-a i pupa bang hi leh amau tual biakna ci-in ah mualdawn khawng na nei thei mai maw. Tua khawng bang pen hi upadi tawh kisai lo hi ci. Cinopna tua khawng bang pen lo dia kisiau thei lo. Mate i tual biakna mun cih khawng maw. Tua cianga hi a kisiau thei lo banah a kisiau le zong kipia thei lo. Kipia thei lo suak ve. Mah hi upadi tawh kisai lo ci ai ca maw. Kisiau thei lo cin kisiau lo din a siau khat peuh nam din peuh na kipia zanzan kha. Tua dan a hong pai ding. Tua cianga hi lumuzi mate. Lumuzi pilna lam, cidamna lam le kikawmna lampi tawh kisai limlimte pen hi upadi tawh kisai lo hi ci. Cinopna hi milot milat mizai ah hi munte pa lo. Tua dan a hong pai. Tua gentehna khua khat le khua khat kikawmna i lampi tua kim ko amau hi na siau ziau dina i lampi teng khak tan diu na amau huangah chance uh khat ziau di cih khong hi thei lo hi ci. Mai upadi a maw. Tua pen amau Tua pen ei tawm khat i hamphatna dan suak ve maw. Mipite hong dalna le a siauh nuamten zong pen amau i a siauh theih nang titana kumpi na bawlsa koih ci ni maw. Gen hihte kisiauh thei ding, hihte kizang thei ding, hihte kizang thei lo ding ci dana koih. Hih pen mi lot mi lat mi zai a toma i genna pak. Tua hi leh hih tu lian laitaka hih mualtung mite hi ta le maw, hih mi lot mi zai upadi in thot cianga a kuamah ciat kilunghimawh ci le, ama a kilunghimawh napi penpen bang hang ahi tam? A kilunghimawh napi pen a dena i cih mah banga hih ei tayawen-a laidal nei lo, paisa i muh thautha kinei lo. A tamzawn ei khuata lama ten kinei lo ei. Tua pen a dihka a thupi pen maw. A thupi pen a bang hiam cih leh hih na thawng sa sit hih puahphatna upadi puahphatna hong bawl liana bang kha li hiam kha guk hiam maw. Tua sunga hih leitang khempeuh pen registration bawl kik di ci dan khawng a amau hong gen uh ciang kha guk hiam. Tua hong gen uh cianga mipi teng kiling lawng mang maw. Ko a leitang nangawn bangmah thautha kinei lo a maw, ka pu ka pa khang pan ua ka na khawhkhawh. Tua dan ko bang cih ding ci mipi kiling lawng gawp. A hianga kumpi ngimna pen mipite a bawlsia nuam hi lo. Ina mipite leitang nei lote a neih theih nanga hih upadi kibawl ahih manna tu dong ciang pen tuate a kitengsak tai cih zong om tuan sam lo. Tua dana om veve maw. Hih ci ngaihsutna ponga a kilunghimawhna pen hih lo kho mipite na tena i ci dana thautha laidal, laikung laidal tawh kiat a thautha bang om lo ei cianga a zenzen ina kumpi vai ei zong ina tu laitaka i kitat galkap vai ei zong ina vai khat peuh om zenzen le ko ka lah ding om lo ei cianga ko na koi dana na do na leh pan ding cih khawng kilungkham zong hi thei mai maw. Tua bel ahi ding mai a mipi lam pan maw. Tua le gentehna hih kumpi thuneite khat ahih kei leh company khat in hih pen mi lot mi zai hi ci-a kumpite tawh kipawl a hong laksak ziau khawng zong om thei, om ngei ci leng maw, nidang bang hi leh simankeng, kumpi simankeng a ding hi ci-a tuate pawl ciang e leh hih tua pen maw hih mi teng upadi cihna ei a Kawlgam ah a om khinsa. Ei a mi teng upadi i a deihna khat leuleu zong pen deih banga teng thei ding a cihna na hi lo. Ina kumpi na amau i project, kumpi project om maw, sep loh phamawh. Gentehna mi a tha lan ahi zongin ah hih saipiuzi khawng ahi zongin maw, tua dan khawng sep loh phamawh, a weipi lan ci dan khawng ahi zongin maw, mipi a dia sep loh phamawh mun pawlkhat le kumpi a dia project a golpite om cianga a kiteng kha leitangte kumpi na bangci yawzi pia thei ding hiam cih tua ngimna tawh a kibawl na hi zaw tua upadi pen maw. Deih banga teng thei ziauziau nang upadi na hi lo zaw. Gentehna galkapten nidang bang hi leh hih Kawlzang lam khawng ten bang na nak thuak pha deuh ahi ve. Hih Khamtung lam ten kithuak khol lo zaw maw. Leitang teng teng mang ziau na amau deih bang banga bawl. Ina tua teng pana bangmah yawzi zong pia lo, tua lai bel galkap hun hi maw kai ciang maw. Kuamah zong pau ngam lo ci ni. Mah tua dan a upadi a om hanga tua galkapte upadi a awlmawh bel hi kei ven maw. Tua lai in ci ni. Tua hi leh upadi in a hoih dinga kibawl ahi phial zongin a, upadi a kizat ciang, a kizat zia na man lo, tua khit ciang deih dandan a kizang, letalongcha i ci mate. Upadi zaga bang hi leh letalongcha i ci, tua dan a na kizang ahi cianga a hoih sunsun om phial le zong tua pen kilehzat leh i bang ci ding a, a zui ding ten zong zui nuam nawn lo suak ding ahi ve. Tua dan ahi ve. Tua ciang dena U Thangpi hong gen a ta kizom in gen leng hih kumpi na mi lot mi zai cih bek tawh a kiteng thei lo. Tu mahmah zong maw. Pongsan khawn ahi phial zong hih mi gram nangawn zong pen kumpi na teng thei ci ni. Hih dena i cih mah kumpi project ahi zong, mipite hamphat nang ahi zong maw, a kiteng thei lua hi. Ahi hanga mawk teng lo di cihna hi ve i upadi pen. A teng di le a kilawm a kituak a mipite tawh kikupna nei ding maw. Mipite tawh kikupna nei ding na a kilawm yawzi pia ding. Tua deihna, tua dan a pai hi zaw. Teng thei kilkel lo cih bel amah na thawng sit a zong pen leitang khempeuh pen kumpi in pai hi maw kai ciang maw. Kuih na leng. Ei pen mipi in a kawm. Gram khawng bang mi 5 gram kici ahi ve. Kumpi kiangah kikawm. Zat khuan maw. Kum 30 om, kum 60 om mate. A kikawm na hi zaw. Tua dan a pai. Tua hi a leh hih Kawl vai mahmah leng mi doh pen sushi ka mu. Tua dan a ba. Bang bang i cih ta teu zong in a. Ahi te ta zong in a. Tua ciang a den a, a kizom in gen kik pak leng maw. Hih mi lot mi lat mi zai pen amau khat in siauh di ci ne. Zat khuan ngen di kumpi kiang, kumpi in phalna pia ding in a, kum 4 sung a bangmah a sep kei uh leh, ngen napi, phalna ngah napi, kum 4 sung a bangmah a sem lo ahih leh tua pen kiteng kik di kumpi in a. Tua dan a zong kipia thei maw. Tua leh, den a a tawngsa pan kik leng hih tualsung law tawh a kituak lote kingen thei lo. Tualsung law sunga omsate pen tua land law tawh kisiau thei lo. Cih dan hi a. Tua gentehna den a na gen Chin Special Division Chin Special Division Act cih khawng. Tua leh a tua Act te leh a kipuah kik thei na. Puah thei a. Puah thei lo tua pen, hih ei Act te khawng mah hi leh pen amau i a puahna a masa pen in a, tua pen zong bel na thawngsit mah tawh pai leuleu di. Upadi piuh mate, a su ten tuen ci dan khawng a amah a ni sanit om ven maw. Tua pen tu dong ciang bang hi leh kum tampi hi khin ta maw. Kum 48 kum. 48 Kawlgam lotlazi ngah khit lian a hih Pyithu Hluttaw pi pan ma a kipiah than in maw. Pyidaungsu Hluttaw pi pan ma hong kipiah than in a. Tua zong pen a ti existing law tu dong ciang maw. A ti in a tua hang a zong i Zogam a Zothau khawng kitawi thei maw. Tua khawng pen tua upadi hang maw. Tua leh tua pen i puah leh zong pen 2008 leh den a land law te tawh a nawngkai lo dia puah kik pan ding thei ve maw. Tua dan a leuleu a maw. Puah leng na sung zaw thei maw. A dang existing tua law thak tampi tak om leuleu mate. Tua ban a kuan puah thei ding e. Ka cih ciang lo pai kuan pi ne ten puah thei ding maw, i kei leh pi thawng sun puah ding maw, cing hi leuleu ding maw. In conflict of law. Conflict of law maw. Tua khan om leuleu ding. In lungdam mahmah i U Lin Kang thu tampi tak maw. In hih online pan ahi zongin a ngen sanggam u le nau a kuamah ciat hih tena i kikup thu khun tawh kisaite, leitang tawh kisaite, leitang i cih ciangin a land law tawh kisai hi in a, territory i cih gamgi tawh kisai hi lo maw. Tua te i dot nop a leh comment box pan ahi zong message box pan in zongin a, suakta takin kidong thei hi ci ken khat i pan khat vei in zasak kik nuam ing ei le. Tua hi leh tua i thu kikup khat vei zom kik leng. Tua tena i cih, U Lin Kang gente ci mai ni maw, mipi lunghimawhte hih ci ngaihsut kik leng a tamzaw pen mipi in a hih lotdaw ah bang thukhun kipuah a, hih thukhun kipuahna ama tungah bangzah ciang tei a om uh maw, impact bangzah ciang om ding cih pen a thei kha lo zong hi thei mai. Tua a man ai. Tua hi ciang a hih tawh kisai ah hih media te i dinmun cih khawng hih Kawlgam a thupiangte, upadi tawh kisai thupiangte, a khuayi tawh kisai i theih lote pen a dang bang hang ai tam, media hang ai tam maw cih U Thawn Khai nang kikupna nong nei. Lungdam ei le, Ampi in, Sia Ling Kang in bel a tel teng gen hi na ken, bang hang ka tel loh teng le gen kik sek sai le, bang hang ken thute thei, bang hang hih thute thei kha lo ka hiam ai zong maw. A diakdiak a hih law bang pen a kammal ngiat zong a haksa phadeuh mate, a kikhial thei vet lo, a kip mahmah, laimal tuamtuam a ki-at hi na. Upmawh kigen thei hi lo in, tua bel i theih loh zong, ahi ciang khat i theih loh ding mah maw. In a hang ka lunglutna khat a pen hih i thulu ah, law bek hi lo, rights mate, i pianken hamphatnate zong pasak i hih manin ah, tua lamsang pen ko bang ci leng galkap hun sungah kikhangkhia maw. In hih pianken hamphatna cih human rights cih khawng pen a kigen thei vet lo. Forbidden fruit maw. A kikhamcip huan laizanga nek loh ding singgah cih dan maw, Mangte paunak dan a. Tua dan phial mah a kingaihsun hi na. Ka ngaihsutsut ciang bang hang ken ka hamphatna thei kha lo ka hiam. Bang hang hihte ken thei kha lo, bang hang ken uninformed, hihte ken bang hang zang ngei lo. Ken hih bang pianken hamphatna nei hiam cih i theih loh thu tam lua mahmah e. A diakdiak a ko gual ciang mang maw in ka ngaihsutsut le ka leh kan kik ciang a pen hih media i role, media i thupitna e. Ina hih scholar te pan i gen ciang a hih media as institution maw, media pen ina hih human rights diakdiak maw. Tuate in mipite i theih nang a, mipite i tel nang, Ahih kei leh hih human rights i cih mihingte i pianken hamphatnate a bitsak, a dalsak le a kipsak pen media in tua tengah thu tampi tak gen hi ci e. In hih tengah media i cih ciang pen pupipa mah maw, pupipa te lakah khat ahi. Mekhuel in a cih dan a media cih ciang khat le khat i kizop nanga i zat van khempeuh maw. Tua khempeuh pen ken kong gen ciang media ci ziau in a, tua hih tengah mihingte i hamphatna, mihingte i pianken hamphatna a kipsak, a khosak le mite theih nanga a kisam pham, a lo thei lo pen media hi ci a i gen ciangin a media cih ciang mihingte khat le khat i kizopna i zat khempeuh, Mekhuel in bang tua khempeuh dinga gen in a, bang hang hiam cih leh media in pen hih thu hong theisak e. In i kim le pam a thupiangte thu hong theisak in hihte pen na pianken hamphatna hi ve aw, hihte pen na kumpite in hong zahtaksak ding hi cih hong gen ding pen media e. Media zanga kigen ding e. Tuna lingkang in a lawng gen, en tun en broadcast Facebook le YouTube pan. Tua hi lo zen la ei teng li vekin thei ding. Ei tun media tungtawn a. Hih upama khat pa maw, en hih platform khat a zang maw, hih Facebook a ki live theihna platform pan a lingkang in a a theih huai thute hong gen. Tua bang ni dang a hi thei lo, ai ciang in kithei kha lo e. In tua hang a hih media i pansan pen maw, media i pansan lakna pen hih a diakdiak mihingte i pianken hamphatna human rights bang a thupi mahmah hi ci a. Tua khit ciang media i ngeina ngiat a pen inform, educate i cih mipite theisak ding, mipite pilna pe ding cih pen media i ama i a tawpha, ama i nasep e. Tua ciang a media a suaktat kei leh hih thute mipite in za kha lo. Za kha kei leh mipite in thei lo. Mipite in thei kei leh a ukta ding nuam. Tua hang a mipite la sum. Mipite la sum. A ukta ding nuam. Tua hang a nidang galkap hun lai hi zong maw, hih anashin hi mim, dictator hi mim in media a lau phadeuhna pen hi hang e. Ina tua khit ciang a media nasep khat a pen hih kumpi a ukte khat peuhpeuh ina ama uk mite tungah violation maw, hih a uk mite i pianken suahtakna hamphatna amau i rights te pen bangci ding hia, violation le abuse maw, va tuate va nawk kha in va sukha le pen a awng ding le leitung dangte a theisak ding, kumpi gam dangte a theisak ding pen hih media e. Ina ei kiang a zong i tuah khak mahmah, 1988 lai khong maw. Tua pen leitung dangte in hong theihna, leitung gam dangte in hong theihna pen hih media te hang pan mang thei e. Ei bang, ei gol khit bang a i tuah khak bang hi le 2007 Saffron Revolution bang maw. Tua bang pen leitung a kipawlna tuamtuam, ahih kei leh leitung gam dangte in a hih Kawlgam sungah hih a uk kumpite in a a mipite hih ci bawlsiat hi ahi zong, a mipite i suahtakna zahtaksak lo hi ci a hong theihna uh pen media pan tasia nang thei uh e. In tua khit ciang a media nasep pen hih watchdog hi cih mate, hih a cing kawikawi ahi lo khat om le a tawng lian ding cih dan tua function nei ahih ciang a. A dan hi leh media in a, media om kei leh mipite in thu thei lo. Media om in a mipite in thu thei lo hi leh media ten a nasep nasem kei leh zong mipite in thei tuan lo ding. Thei tuan lo ding. Tua ciang a media om ding in a sep sep. A sep kei leh, tua ciang a sep ding un nasem kei sawnsawn leh. Media om in a, hih media te suakta kei leh zong kingah tuan lo e. Gentehna ei bang hi leh 2022 khit bang pen masiah tu hih tawlai kawmsi hong kah 1960 le ci a kipan a kum 50 val pen kumpite in a mal a mal a sit ngiat e. Sapi sisi a phui i ci ngiat pen maw. Tuni a tadinsa om lo hi lai, kumpi a baw bek maw. Hi state media bek om. Tua lo jane khong them khat suahtakna hong piak zenzen hang a mal mal a sit uh e. Bang hang hiam cih leh en hihte pan thu thei leh i mit kihong ding maw. I mit kihong leh a man lohna thei ding cih. Media nasep pen tua cia tua hang a lau phadeuhna uh e. Tua khit ciang media i nasepna dang khat ahi hih public participation i cih, tu diakdiak, tu hun diakdiak ciang bang hi leh social media hun ciang a, hih digital media khantoh ciang a kikaihkhop nang, thu kizak nang bai e. In a diakdiak a minthang bang hi leh i vekpi a i thei ding Arab Spring bang maw. Tua bang pen hih Arab nuai uh i cih tua hih Arab gam tengah a uk kumpi teng a suk ngeingeina uh pen. Tua tengah mipi a kaihkhopna uh, mipite a kitheihsakna uh pen hih social media zat uh e. Tua hi na media hi pen gateway to information i cih maw. Thu na theihna nga a kongkhakpi e. Tua i cianga kei bang ka ngaihsut cianga hih bang thute neu lai a tam i theih khak loh pen hong gen ding media suakta lo. Hong gen ding media om lo. Om sunsun pen kumpite i media bek maw. I khankhiatpih pen tua i cianga ei pianken hamphatna khong pen kitam theih khol lo e. In i gol khit ciang i theih hang pen suakta taka zat dinga kingaihsun nawn lo, i khanpih hi lo e, hong kigakcip, kipawlna khat a khang khin i cianga maw. In tu lai kinuntakpih zo, kinuntakpih zo lo e. A thu a bel bahu tu ta bel nei kithei pong ina e. Tu laitak bang gentehna hi tengah hausa thunei khat in kong kiu din hong lut le bang kipum lau pong ding. Ei mawhna peuhmah lo. Ei khankhiatna pen tua na ne. In hih pen hih khan sungah hong lut nuam na hih leh zong hih warrant mate. Tua pa lo a lut thei lo cip. Ei khat ciang i hamphat i basic rights maw. Ei i neih. A hang tua pen a thu a thei pong napi in i zatna hong a khun i om vet lo ai cianga. In tua pen a vekpi a hong hi ci zau kaih kik hi leng. Dena Sia Ling Kang gente ahi zong upadi khong i tel khol loh leh i hamphatna maw, i right khong i theih khol loh leh i zat ngam loh pen i a hang pen ka ci leh kan ciang kei bang tua ci kisa lua e. No teng tua kitehna ka bang kei galkap hun sung ahi zong kei bang masala hun nunung lam themkhat a lap kha lai pawl kai cianga. No sang bang kei ka lungsim kigak zaw e, hi dante e. Tua pen bang hang hi ding hiam ci hi tu, hi thu kikup ding cianga pen hi rights tawh kisai bang hang ken hi zahta kei hamphatna, kei ka pianpih hamphatnate hi napi in bang hang thei lo, bang hang zang ngam lo ka hiam cih pen ka leh kankan ciang hi scholar te gente khong ka et et cianga, aw, hih pen media suahtak loh man mate, media hong gen ding media suak taktak a gen thei media tawh ka khankhiat loh man. Tua hang hi cih pen kei phawkthak thu hi tuni a ken tua teng ka hop son nawn ka theih loh thu teng leh gen hi. Gen zom leng. Bang hang a thei kha lo ka hiam ci. Nidang a democracy ci khong, rights ci khong pen US te a bek a kisa. Kisa e, a kisa kha vet lo. Ei tawh kisai lo, ei tawh kisai lo. I ngah theih loh ding thu dan a kingaihsun e. Tua ciang rights i cih cianga khat peuh in piak cianga ngah ding bek a kisai. I khat peuh in mo hong pia, mo hong pia ci dan. Tua kipiak ciang bek a ngah thei ding a kisai. In khi pen kei hamphatna hi, kei i rights hi cih khong a mi khat khong a kisalgek a kigen ngam nai lo dan ai ve. Ya ka bel hi media law lat khuin mate. Media law te, Kawlgam a media law te, hi freedom of expression ci ding mate. Tua khong a om theih nang maw. Tua pen, tua mipite thu theihna tampi tak hong pia zo ding maw. Tua khit ciang ei Khamtung gam context a le et kik ding hi leng i mipihte tampipi a gen thei ding maw. Channel tampi tak, platform tampi tak i neih kei leh ei tuah khak dan mah khat ve en tun 2012 Kawlgam mah hi leh 2012 pan nidang tawh teh nang a media bang suakta mahmah zaw maw. In leitung democracy gamte tawh teh nang in bel lungkim huai za za hong nai kei zong kisam lai ahi zong a nidang lai dan hong bang nuam zen lo ai. Hi bang hunte ah tampi tak khangthakte maw, ei nuai sawnsawn ah te pen hi rights hite no i pianken hamphatna hi, hite kumpite nong suksiatsak theih lohte hi ci a tampi tak i kigen leh i kitawsawn ding maw, i kimuak ding. Tua pen ei tavuan e. A diakdiak hi media tawh kinah vawh zaw deuh ten maw. Rights i a pianzia ngiat pen hi pen kei rights i pianken hamphatna hi a kei le thuneihna hi cih thei bek tham lo a, tua pen nang demand thei ding maw, ngen thei ding, ai kei le nang hi lenna to thei ding. Hi pen hi upadi dan a khawn i piak dan bang hi le ken hi zah a khawn piak kai ciang hi a khawn tawh kituak ding a ken kumpi siang pan service ka ngah ding, kei pen hi pen kei a khawn yi hi i cih ngam ding e. I theih bek tham lo a demand zang khe ngam ding, ngen ngam ding, tua ciang nong in denau Thawn Khai in gen ciang ka pho, ka lungsim kihong pen gen dena na mipi tampi takin a thu thakthak kai zong thu tampi tak i theih beh nading a media thupi mahmah. Ei kikal tampi tak kizom ei ciang mete. In tua media ngom ding, media om bek tham lo a, tua media pen a suakta media hi ding. A suakta media bek tham lo a, media in a ama na sep ding, ama sep ding hi lai. Tua hi lo. Kiva taka. Kiva taka sep. Professional taka maw. Tua hun ciang a mipite na theih ding uh kilawm thute siang taka thei pan ding cih maw. Lungdam mahmah hi, bang hang a, a thu bel hi law, and rights ci a gen hi hangin ah, bang hanga hih law te, hih pianken thuneihnate bang hanga mipite in thei lo hiam i cih leh media i kisapna tampi tak tu thawn kha in gen khia maw. Lungdam mahmah ei. Ina tuni a hih live kilon, hih thu kikupna teng khempeuh pen Facebook hi ta leh YouTube pan hi ta leh a kikhahkhia hi ina, like ahi zongin ah, share ahi zongin ah, tua tawh tha hong pia un la, tua banah kikup nop, dot nop a mah leh suakta takin ah comment le message box panin ah kidong thei hi cih khatvei zasak kik nuam ing ei. Tua khit ciangin ah hiah Dr. Lianpi lamah i pai ma in ah thudotna khat om in ah, U Ling Kang nang na kigingsak khol in la, den ciang maw, i round two ciangin ah Q&A gawm ni la. I dotna pen gentehna in i khuagam sunga mun hoih mual hoihte ah singlamteh phut kawikawi leng tualsung law i cih in a huam diam? A huam kha diam? A huam kha diam cih hi in ah nang na kigin kholhsak uh maw, tua dotna tawh kisai in ah. Tua hi a leh hih den a media thu zong gen tua khit ciang thukhun khatpeuh i a thupitna maw, thukhun pan a i ngah theih ding hamphatna, pianken hamphatnate banah ka lunglut mahmah khat Dr. Lianpi kiangah i dot nop khat ci ni maw. In a diakdiak Kawl den a, U Ling Kang in gengen ciang midopen susi ka mu i ci. Upadi a bangbang a kigen zong a thukhunpi sungah poma khat sungah Kawlgam i leitang teng khempeuh, leitang bek tham lo, mi paw mi auh, huih nangawn pen kumpite neih hi in, tua leitang neih i kisak nangawn zong pen amau kiangah kikawm kik hi mawk ahih ciangin amau a lian mahmah khat tawh hong tuamcip, hong ukcip dan suak ding hi ding ahi ve maw. Tua hang mah hih i Kawlgam hi ta leh mun tuamtuam i et ciangin hih leitang vai mah a zong gal tuamtuam na piang hi in, bang ciang dong hiam cih leh hih 2018 lai-a hih KPSN ten laibu khat tho in ah, hih Kawlgam i ngeingchiang i khizin nangawn zong pen a kikhawlbawl zawh ciang ding a ki a nawngkaisak zo, a nawngkaisak zo bek tham lo, hong din khawlsak zo ding ciang, deadlock maw. Tua ciang dong ding pen piang thei hi ci. Tua a pian theihna a et uh pen bang pan en uh hiam cih leh den a miya kanda maw. Miya kanda, tua miya kanda bekbek tawh et uh ciangin hih Kawlgam i ngeingchiang i longan sin pen deadlock ciang tung thei ding hi cih ciang dong. Hi in ah, hih ci ngaihsun leng hih miya paisaing khuen cih khawng, tuate khawng pen thukhunpi tawh, ngeingchiang i tawh, tua i ngetnget federal cih khawng tawh tampi tak na na kizom hi tuak ci mai ni maw, ci ni maw. Hi in tua hi in ah, hih a land, den a bel land tawh kisai, law tawh kisai, tua ciang media rights tawh kisai gen khin in ah, hih teng khempeuh hong pian theihna hih federal ahi zongin ah, hih ama i autonomy omzia ahi zongin ah, mete, hih leitang lian tawh tai ahi hi lo in ah, ama i autonomy thuneihna omzia cih khawng koici dan ahi tam maw, federal gamte ahi zongin ah, ama i autonomy tawh kisai ahi zongin ah, nang opsonna, ya. Ai, lungdam ei Ampi. Den a media vai i gen leh ka phawk mahmah khat thu in ah, ai, naute ci ni maw, ai, 2000 le, tua na a pha, Chiang Kai kumpi lah tuak kha, NLD lah a tuak kha, tua ma a U Than Shwe khut nuai ah khangkhia naute bang gamdang sang kah ding lah ka gen nop khat ah, den a media i educate a ci. Myanmar gam a na sin uh tangthute a man lo thei hi cih tawh gamdang sang kah uh na cin. Media thanem lua i ciang a, a diakdiak in 2015 khit ten bel thu thei mahmah ta zong kihong mahmah ta in. Media kihong zaw deuh in sang sungah i sin loh thu tampi tak a pualam kisin thei. Tua i ciang a 2005 pan 10 kikal khawng a tek a to kah khat e. Bang kei bang ka gen nop mahmah pen, sang a i sin a i kei, gam sungah i sim khak limlim pen na man lo thei hi cih tawh gamdang a sang i kah kei piang lo. Muan, muan na lungsim. Ka theihsate pen man lo dih vaw cih khatsa tawh i tua pen den a media a thanem hang a i theih a man loh dan. Kithei lo thei, i theih sunsun zong na man lo thei. Cih tua phawksan peuhmah ing sia Thawn Khang gen leh. Tua leh hih, tua i gen tawh kisai in ah, Sia Ling Kang in ah, land law khawng a gente kei zong kan in ah hih pen i thuneihna, autonomy, federal khawng tawh zong kizom to ding hi ve maw ci zong to in ah, tua le hih article paper, academic paper ahi Autonomism and Federalism cih khat na sim kha e maw. In tua a gelhpa min bel ong lo dah ning in zong lo dang khial kha ding. Lo hak lo kei. Lo hak lo kei. A dang khat a tung thei kha ding ahih ciang a. Tua mun ah autonomism pen veisanna khat nei e. Lunglut huai ka sak khat ah. Bang hang hiam cih leh, a theory bek hi lo in i gamtang thu zong tu den laitak a tualsung daihna peace, i peace process ah i buaina hang lakah khat pen galkapte le hih thautawite a kithutuah theih loh khat ah pen galkapte in ah secession a cih, khuaithot khuin, inntuanna cih, taikhiatna cih pen nei kei nung cih kammal nong hel uh leh ko zong pen self autonomy, ei le ei ki-uktawm theihna khua nong pia ding hi ung, thukim ding hi ung cih tawh autonomy cih kammal na kizang e maw. In ah, a tangthu in en leng bel na vilvel e. Ci-in a hiang tua kammal i gam ah ong langsan ci-in. In tua pen hih autonomy lian pen ei gam bek na hi lo in a sawt lo tuma kum khat kum nih lai khawng zong Spain khawng ah zong, Catalonia te Spain pan a tuan ding ci khawng autonomism pen tua theory ong minthang san. Tua hi in ah, tua le autonomy cih pen khat leuleu ah tu lian laitak ka kigin autonomy tungtawn ah i gam in ah state teng in autonomy a nei ding hi leng galkapte nak lau lo ding. A ci uh hang maw. Tu lian laitak autonomy pen a theoretically in a gen hi leng. Bang hiam cih leh hih huang sung khat a om, gam huang sung khat a om i territorial minam khat in ah amau state kumpi tawh kisai lo in ah suakta takin amau thu in vaihawm khawm in ah nuntak theihna. Tua ahih ciang a hih Myanmar gam bang i om leh Myanmar gam i thukhun constitution themkhat ciang bel zui ding. A hiang a pen thunang teng pen suakta tak a om ding, a hiang ko inntuan lo ding. Cihna na hi kik in ah. Tua pen tuaksuk kik ni in ah. Tua ciang a nidang a autonomy pen keimah mah in zong ka ngaihsut sim a ka muh pen federal nuai a om ka sak leh a autonomy ngiat a theory i et teh federal pen nem na sa lua uh amau. In autonomy a theory taktak ah bang hang hiam cih leh federal a pen share rule, state, pyidaungsu kumpi le pyine kumpite in ah ukkhawm. In tua pen kikim taka ukkhawm hi lai ve, equal. Tua pen federalism hi in ah. A hiang autonomy cih tua a theory te in ah tu lian laitak a bel kigen san hi in ah. Tua pen peng sa lua uh. Na hi zaw lai in ah. Cihnopna bel galkapte in ah autonomy a cih vial uh pen a federal sang na uh. Theory zat a kibat la bel maw. Lauhuai kha thei ci ni in ah. Tua leh hih autonomist te in ah bangci mu hiam cih leh amau federal pen ci. Federal te in ah hih gam sung khat a om minam khat ahih kei leh hih gam sung khat a om tualmi pawlkhatte dingin ah, amau i buainate pen siangtakin ah amau kisapnate pen address zo lo, phisinsak zo lo hi ci. Tua hi ciang amau reject federal pengsa. A nihna leuleu ah bang thupi sak uh hiam cih leh advocate, amau hih autonomist ten bang thupi sak uh hiam cih leh territorial autonomy, leitang ahih kei gam i territory sungah suak taka khauh taka thuneih theihna pen amau advocate in ah, a thumna amau a lunglut dente zong bel gengen ning in ah, a hiang ci amau tua amau i leitang territory sungah, amau i nemi sungah thuneih theihna a khauh theih theih nading pen a omsa state structure ki-ukna dung, a omsa ki-ukna kilamzia dungzui a damdam ah a thuneihna uh khan nuam uh hi ci. Tua hi leuleu in ah federal sang lah uang zaw a hiang a lah a lumlet manga tai khigawp la hi lo. A omsa state structure pan lamto hi ci. Tua ahih manin autonomy pen federal tawh kisai i en nak leh classic federal le federal political system cih nam nih om. Nam thum om. Federalism cih a concept, a philosophy nam khat om. Tua khate nam nihna classic federalism cih tua US khawng, India te khawng, Switzerland te zat. Tua pen classic federalism hi ina, Pyidaungsu le pyine te thuneihna pen, Pyidaungsu ah pyine khempeuh thuneihna kikim sitset ci khawng. Classic federal. A hiang federal political system sungah pen thuneihna a kihawm nak le tua sungah a nam tuamtuam a kihel ina, tua tengah bel nam pongsan pongtadan tuamtuam kila thei. In, pawlkhat ten species of federalism ci. Music ci dei a. Tua hi ina, tua i cianga autonomy ci pen classic federal, i theihtheih federal pongsan bel hi lo, a hiang federal miu nuai su laka bel kihel kha thei hi ci. In tua autonomy thu pen zomsuak lai le hang. Tu lian laitakin ah autonomy tawh kisai in ah, autonomy le federal tawh kisai in ah group thum a kimu thei hi ci. In, pawlkhatte pen non-federal autonomy ci in ah, federal hi lo in ah, a hiang in ah autonomy bel nei. In tua tah a lunglut huai khat, kei bang ka lunglut mahmah pen Puerto Rico. Puerto Rico pen US te gam meng khat. A hiang tua America taih sung bel om lo. June khat hi in ah, a lunglut huai in ah, US pen leitungah federal i cih le US te pen i pi dan pi hi in ah. A hiang tuate pen US te ukna nuai a om hanga pen amau autonomy nei in ah, a hiang federal ngah lo. Bang hang hiam cih leh amau i thuneihnate pen US te constitution ah ki safeguard lo, kikepsak lo. Tua hi cianga president ama ut thuthu a law pen laih ziauziau thei. Tun tua Oklahoma State ci khawng, Michigan State ci khawng pen kumpipa ut lo ta kei le law zui kul. A hite a pen tua dana amau a protect ding, amau a na kha ding om lo. Tua cianga amau pen, amau i Puerto Rico te bang pen amau i tangmi a MP ci dan nei thei lo, Congress a mun ngah lo. A om sunsunte pen thu sung thei a hiangin a vote khia thei lo. Tuate pen federal gam a om veve dinga non-federal hi sai ve amau. Tua hi cianga tua muna autonomy lungsim pen khauh mahmah ci. Khat. A nam nihna leuleu pen devolution autonomy ci in ah tua pen hi thuneihna pen devolution ci dia senke tuaksuk. Dam kilaih toto. Ina direct a bel kipia hi lo in tua taka pen gentehna hoih mahmah pen United Kingdom, UK te. In tua nuai-ah amau Scotland khawng, Wales te khawng ina thuneihna pen zaza ngah pah venvan lo. A hianga damdam a tuin mel tuamtuam tawh tuak suksuk ina. Amau pen devolution autonomy bang hang kici hiam cih leh Parliament a, Wales Parliament ci khawng, thu khat peuhpeuh pen suaktak a khensat thei a hiangin ah Westminster tua khuapi pana, ei a bang hi leh i Naypyidaw pana ina den a lingkang gen dana pyine a ten committee om zenzen hang Pyidaungsu tena kisam a sak kei uh leh buluah mang thei. Kisam a sak kei uh leh lah suaktak a hihsak thei. Tua pen devolution autonomy cin. A thumna leuleu pen semi federal autonomy hi ina, tua pen a gentehna in Spain te kizang phadiak, tua dena Catalonia cih ta khawng maw. Ina bang hang ina tua autonomy pen gente dihdih hiam cih leh a laigelh pa mahmah zong federal i kanteh autonomy pen federal i meng neu khat bek kisa kha. Tua ahih manin hih autonomy concept mahmah zong pen ama i ideology hi ta leh ama i design, ama i ochoyi design mahmah pen a kilamsan laitak ci. Tua hi ciangah zong pen tuni hanciam a ka gen kei nop pen nidang teh ka gen ci bel sam kei. A hiang autonomy pen neu et theih ahi loh dan. Tua i gen nopna hi ina. Hih thugenpa ina, hih i siapipa ina, pupipa ina, a min i lawh theih loh pupipa ina. Hih theory, hih concept pen aman a lambeh nopna a gam thum a party li interview ing ci. Spain a om Catalonian te, Canada a om Quebec te le US a om Puerto Rico a party li pana top level leaders, tuate a party, tua autonomy a khauhna diakna gam pana party pana makai 40 tawh hitaleh tua sunga om thautawite tawh focus group discussion hi inah, 365 bangin tua teng tawh in survey ka bawl khitte hih theory a thauh pan ci dia, theory puah beh maw. Tua hihna a gen hi inah, ama muhkhiat teng zong ei a ding zong kizang thei kizang lo thei, a hiang a lunglut huai ka sakna hang hi inah. Tua hi inah thu khatah tua ama interview khempeuh pen federal tawh a ki ninue a kizomsa gam teng hi se. Catalonia cih khawng, Puerto Rico cih khawng, tua ciangin a Quebec cih khawng pen federal tawh a kizomsa sunga om autonomist te. Cih cia federal thangah a lote. Khat, tuate pen sum a hausa le democracy a zangsa teng. Tua ahih mana pen a kip a khosate. Tua ahih ciang amau i result pen ei a ding hon khat lesson kila thei, hon khat pen man lo thei mate. A hiang a theory mahmah introduce na hi inah. Tua tenga aman Quebec a party khat, Puerto Rico a party khat, Spain pan, Catalonia pan party nih hi inah, tua party nih teng tungtawn a interview hi inah. Catalonian bang hi la tu lian laitaka a makaipipa uh bang pen a kiman nai ve maw. In federal tha ngah nawn lo, asymmetry autonomy hi inah, tua khit cianga Quebec zong pen Canada gambup ah French pau a pau amau region bek hi ta, amau minam bek hi inah, amau zong autonomy ngah nuam uh, suakta nuam. A thumna Puerto Rico dena i gensa hi inah, ama muhna teng gen suk pak nin maw, ama i tua interview le ama i research sung tawna hih autonomist party leader te le ama interview thautawite a kipan autonomist a omte pen ci, amau gambup i national identity sang sub-state identity pen thupi sak mahmah zaw uh hi ci. Tua khat maw. Inah ken ei gam tawh ka tehkak teh, amau pen hih gam a omsate pen ahi ding mah. Federal omsa in tua tung pana i, kei bang Barcelona deih mahmah ci lang. Tua hanga zong ka kan bang. Inah Barcelona player te bang Spain a kimu lel. A hiang autonomist te na pen tua in dem sa lua uh amau i identity. Tua i ciah amau sub-state identity pen tha pia inah, tua secessionist Catalonia te bang hih lai a bang pen Man City te i coach pa nangawn in amau ta zeih ahi ke. Tua hi. A hiang ei a pen leuleu pen national identity sanga ei sub-state ai ke ei minam Zomite cidan Kachin, Shan cidan te na. Tua ten a dem kik nuam hi lo zaw in ei a pen 0 pana 50 ciang a khai to nuam hi lau la. Thu khat ah. Tua ciang a, ei kibat lo na khat tua kei mu. A nihna ah amau third way between federal and independence. Tua ciang a amau pen in tuan sawm ngiat lo. A hiang a federal hi le la hong dep lo te. Kang lingliang in om khawm ni leng suak taktak in om nuam cin amau third way a tai nuam. Tua ciang ei a pen a federal hawm thawh ding pi thada ei a pen theory a hi le i van gam pen federal ai ciang. Tua khat bet om. Tua ciang a thumna amau pen dena ka gensa. Hih teng ahihna uh pen bangbang hi ta leh a omsa structure tungah lut suk masa uh. A omsa state structure lut suk masa in tua ta dam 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 a amau i autonomy, amau i thuneihna pen lam kik nuam, khan nuam uh. Tua khat om. Tua ciangin a lina ah nunga na gen structural, structural power tawh na kizom peuhmah. Tua ciang a lina pen a tua autonomy a khauhna gamte ah, party te ah, ke minamte ah central ai Pyidaungsu asuya i a phoihsi pengpung pen amau i trust pen niam lua ci. A umna uh niam lua ci. In tua pen zong ahi thei mah ding hi, ei a pen, ei a zong pen trust i trust pen amau i a trust a umna uh pen a niamna hang pen a dang hi lo in a autonomy a deih man. Ei pen federal i lam nadinga pen trust i khat kul leuleu. Tua hi. Kihawm thei lai ding. In amau a huaten zuau khemkhem ci zong hi tuan sam lo. A deih zah a ia lo. Ei a pen i kimuanna a kilam ding tua hi ina. Tua ciang tua tungtawn pana ken question ngaihsun toto ina. Ideology danin thuneihna pen khen li ba khen hi leng unitarianism. Unitarianism hi ina tua pen tapithawng ideology, tapithawng sinit. Tua khitte federal. Federal khitte autonomism. Autonomism khitte successionism. Ake succession. Secession. Secession hi ina. Tua manin tua a omsate hanciam pen federalism pan autonomism a hanciam ding. Ei a pen unitarianism pana autonomism maw ai ke federal, tua cianga pen federal ngah khit leng zong i hanciam nop om lo lai thei. Ai ke i kan diam. Tu laitaka i Wate dinmun dan pen. Tua Wate dinmun linlian tua hi zia. Ina amau zong ci cikmah hun ina secession lo ding. Ta lo ding. Ai hang ka gam sung ko thu thu ci hi na. Amau pen federal a kheng ta hi maw. Kheng ta. Amau federal kheng ta. En ngah nai lo. Ngah nai lo. Ina tua pen a setting a i eng thei diam ci hi tai ve maw. Tua autonomy a tungte pen ina federal a khen uh kul. Tua Waten zong pen tangtaw kipan amau a lamna khat uh a structure pi khat na om khin ahi ve. Tua hi cianga tapithawng sanit pan autonomism i ut khak leh i cawk khuah lo tam. Ahi takpi thei mah diam. Khat. Tua hi cia federal bel step masa ahi kha tam ci. Ahi kha tam ci nin maw. Khat. Ina tua Wa pen zong example a ka zat sawm in ong zang nawn kei nin tua siang siset ina. Tua ciang Quebec hi ta leh, Catalonia te hi ta leh, Puerto Rico te pen amau gampi khat i a tuam khat a om. Ka cih cia, he, i a meng neu khat. Tun ei a pen Taine pine teng i ci hi leh bei lian di. Pine teng maw, Kachin, Kaya, Kayin, Chin, Rakhine, Shan ten autonomy tak i cih vat lian nang pen a bei lian ding. Huate pen amau Kawlzang pen cian, tam cian nawn lo, tam cian nawn lo. Mainland maw. Burma proper. Tawm mahmah ta. Tua hi na ngaihsut huai maw. Answer bel pen om pah keng zong pen hei khol kei nin. Tua khat. Tua ciang further questions ah. Tua na a omsa structure tung pana a thuneihna damdam a khan a cihna tungtawn ei a pen i theih gige ding a rule of the game. Hih gamah bang tawh kimawl ding, bang sikan zui a kimawl ding hi na. Deih ta leng deih ta kei leng ei pen constitution thum om khin, 47, 74, 2008. Rule of the game sungah ei koi ci mawl ding. Autonomy a dinga. Boycott or boycott. 2008 constitution hoih i sak kei leh nam nih bek om. Lut vet lo ding. Maw ai ke lut ding ina a sungah power ngah sawm ding. Power zong a ngah sawm lo i leh lut vet lo zaw ding. Power khit cianga tua tung pana ei a duin pian cih khat hi in, a hiang ina a duin pian cihte NLD te a pualang tua kammal, tua concept bel hi kei in maw. Amah bel a tuam hi na. Ei minamte ina i deih i kisap pen a sungah lut in a sungah power a ngah hi leng a kilam thei ding ahih leh power i lak kul. A kingah thei ngiat ding ahih kei leh lah lut vet lo ding. Tua kei muhna. Tua ciah autonomy a nih om, boycott lut vet lo ding mah i keh. I kisap bang a level om ding ahi ve maw. Zomite, Tedim Tonzang maw, Zomite ina i deih pen bang hiam? Tua i deih pen 2008 constitution sung pan a kingah theih veve ding leh a tua 2008 constitution pana i deih pen a kingah theih nading a ei lut ding. Ai kei leh lah ci khat autonomy a kei ngaihsut kha khat ci ni maw. Tua hi leh i len lo tawh kiksai ka et toto te autonomy khut sungah hong lut suk kik ing. Amah a veka a kicheih set kawikawi in maw. Kuan nainganzi power. Tena i cih dana kuan lo pai khon nei hiam ci tua. Tua nang pai ning maw, tua lo pai khuan nei ci pen a government system in, government system i cih ciang a, အစိုးရစနစ် i cih ciang a hi နိုင်ငံတော်စနစ် maw, federal ပုံသဏ္ဍာန် a pai hiam, ahih kei leh hi ပါလီမန်စနစ် tawh pai hiam, Sente dan a communist စနစ် tawh pai hiam cih khat vei pai kik ding. Hun i hun lai a တပြည်ထောင်စနစ် tawh pai ding hiam cih. Hi na, tena i gen teng khempeuh i a bulpi a thuneihna koi a om hiam, kuan nei hiam, koi ci bawl hiam cih hong hi ding ahi ve maw. In, tena na gen leh, ka lung hi Spain-te bang amau autonomous pen nidang a သမိုင်းကြောင်း a ya hi ta leh amau a ding a nak thupi lua mahmah hi ciang a, amau ပြည်နယ် te bang region ci khawng, tua ciang state ci khawng ei dan a zang lo. Autonomous division ci dan, autonomous community ci ngiat uh. Hi na, state ngiatte zong pen autonomous community a zang ngiat uh ci ni maw, amau hi a strong dan uh ci ni maw. In tua leh, lungdam mahmah ei, hi na tuni a i kithukhupna tampi tak a za ngaite na, mun tuam gam tuam pan a za ngaite na phattuamna tampi tak om ding lamen nang. Hi na dotna khat om bei na, dotna le comment tuamtuam bel om in a hiang, hi tuni a i kikup tawh kisai lian dotnate bek tuni dawng zo ding i hih manin a, thu kikupna tawh kisai dotna mah a dong nuamte na nong dotsak ding uh cih khat vei gen pah kik nuam ing. Hi na dotna kik pen, tena dotna masa khat om maw. Tun dotna kik pen gul lumual le ei Zomite'n i ngah thei, ei i to thei diam cih dotna hi na. Tua mah in a tena U Lingkang tungah dotna masa maw. Tua banah hi tena U Lingkang genna lakah hi farmland le virgin land pen tawm khat na gen beh nop om nai dia. Tua mah in. Den a farmland gen man nai lo. Farmland bel a tomin gen suk pak mai leng maw. Farmland pen လယ်ယာမြေ kici na. Hi bangci dia, paisa i muh a omsa. Tena a kipsa, a nei omsa ci ni maw. Tua dante, tua pen လယ်ယာမြေ. လယ်ယာမြေ ciang a hi bangci dia hi buh lei zong pa maw. Tua ciang a hi mehteh mehgah cinna ahi zongin maw. Tua a tuamtuam paisa i muh omsa dan piante pen လယ်ယာမြေ kici zaw. Tua dan ang pai sukin a tua ciang a i theih khinkhian dia tua လယ်ယာမြေ a, tua လယ်ယာမြေ sungah အဆောက်အအုံ ဆောက်ခွင့်ရှိသည် ci mah de. Tua pen tawmkhat mipite in a tel phat loh ci ni maw. Tua pen bang hiam cih leh tua လယ်ယာမြေ pen en gentehna eka 1 nei ni ci ni. Tua eka 1 pen a kuat ciah a en inn mun dan a kizuak thei lo. လယ်ယာမြေ maw. လယ်ယာမြေ, လယ်ယာမြေ limlim a. Tua လယ်ယာမြေ limlim a ပုံစံခွန် kici na. Tua pen a အသုံးပြုခွင့် license pen ပုံစံခွန် kici maw. Tua zong a ပုံစံခွန် thu gen ding ci leng zong sau ci ni maw. Hi na tua အဆောက်အအုံ a yang a လုပ်ဘုတ် kilam thei ci mai ni. လုပ်ဘုတ် ciang. လုပ်ဘုတ် a yang a လုပ်ဘုတ် pen bang cite လုပ်ဘုတ် kici ci tan ma chet om lo. Leu leu. လုပ်ဘုတ် Lo cing. Tua hang a tun hi Kawlzang lam khawng a maw. လုပ်ဘုတ် ci na piu na ta inn a hoih khawng om lele. ပုံစံခွန် nuai a maw. ရွာမြေ la hi lo, မြို့မြေ la hi zenzen lo. A yang a ta inn hoih khawng om kheukheu thei maw. Tua hang pen အဆောက်အအုံ ဆောက်ခွင့်ရှိတယ် a cih hang ahi. အဆောက်အအုံ ဆောက်ခွင့် om in a hiang nang a sei pai lai a. A sei pai lai a inn mun a zuak thei lo. Sehsuah thei lo. Tua hi leh tua Yuzana khawng, Tanlin khawng hi, Yangon bang hi leh maw, vi mun tuamtuam hi ta leh tua ciang Kawlpi lam bang hi leh maw. Tua lam a leitang zang lei kizuakte i lei ciang kidop mahmah ding ahi maw. Tua pen bang om hiam cih leh amau tua kumpi na permit media chahpi. Hi mipi a dia maw. Nun Tonzang lam khawng zong kibawl leh amah miuh kicheh. Miuh kicheh na tua pen a kuat phaw uh e. 40, 60 a kuat phaw uh na. Tua pen Tonzang khawng bai leh meng naihsak cih dan maw. Me mipite meng naihsak. Hi Yangon lam khawng bai leh ဝန်ထမ်း inn le lo nei lote khawng pia cih dan ahi. Tua pen permit mi kici. Tua lo leitang mah permit mi a. Kumpi phalna tawh pia kai. Tua pen pawlkhat zong pen hi a leitang nei tawngtu le tamate tawh piahtana om thei. Tua pen kumpi na tua tawngtu le tamate a nih nai ding kisam. Kumpi in maw. Tua tawngtu le tama no eka 1 pen tengza. Tuate pen tena i cih mah va kumpi in a teng ngai. Tua pen mipite phattuamna dia kiteng nai. Amah ai ci om ziau sang. Mi bangci dia. i lo a kikho kim mah kiteng thei. Bang hang hiam cih leh Yangon ah mi kita nawn lo ci ni. I mi uh cheh lo phamawh ta. Tua pen a mya kong cu tuah kici in ah kiteng thei. A piatana taktak pen kiteng pen upadi tawh kiteng amah an phial zong in ah amah i a ngah dia a kilawm. A kilawm. Yoji, yoji. Tua a kingah lo ciang a piatana, piatana hong piang ahi ve. A upadi bel piatana hi lo, yoji ngah lo maw. Tua dan piatana na hi lo, kimna om lo. Tua piatana. Tua pen permit mi kici. Dena kizom maw, tua pen a kut cia kizuak thei. Tua pen leiya mi lam a pai kik le. Tua pen amah hi, tua hi inn le lo vai pen amah Kawlgam ah upadi nih om in ah, a thet Myanmar pi. Mate, a thet Myanmar pi le a auh Myanmar pi ci in ah hi a khawn, mate, a khawn hi pong, hi mi khawn tawh kisai khawng pen upadi nih a kikhen ahi ve, Kawlgam ah a lamdang mahmah. Upadi nih a kikhen pen a dang om khol lo maw. He, tu dong mah kizang lai hi, auh Myanmar pi a tattat. A thet Myanmar pi a pen ei Zogam zong pa maw. Hi Ingram khawng tawh kisai maw. Tua pen hi a thet Myanmar pi a kizang. Tua hi in ah, hi leiya mi a pai kik leng, leiya mi pen denai cih mah bang a, tua mi lot mi yaite pana zong leiya mi kingah thei. Tua mi lot mi lai denai gente pen amau singkungte suan di ci ni. Tua pen ti ngeng ta ci ni, a singkung suante khawng hoih taka hing dimdiam ta. Tua hi kei leh a gankhawite zong hoih taka maw, stable. A stable khit ciang a amau leiya mi siauh thei. Leiya mi dia siauh thei in ah, tua leiya mi pen a siauh dan zong a sensen a om in gen mai le, a masa pen a hausate kiang yatci lesi kici maw. Yatci lesi tuate kiang siauh ding in ah, tua teng pan a pai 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 toto in ah, tua pen pongsan tit kici, yatci lesi. Tua teng pan a pongsan nih, pongsan tong, pongsan li a pai toto in ah, a tawpna pongsan khawn a tun ciang a mah paisai, bangci di a tongpi uh khuan kipia. Tua hang a pongsan khawn i cihcih tua. Pongsan khawn hong pianna maw. Tua hang a pongsan khawn pen leiya mi ah a sen mian pen a khaima muh si a om pen mate. Tua pongsan khawn a neite pen a khaima penpen hi ta. Tua ciang a hi leiya mi ah a thupi mahmah i theih di ah lemi tattat a om. Lemi hi buh lei suanna ngiat. Hi buh lei suanna le hi a dang leitangte kibang lo. A singkung tuamtuam i suanna ahi zongin, vok khawina ahi zongin maw. Tua pen hi i Kawlgam pen, ei pen a diakdiak hi buh leitung a kinga. Saipiu zi ku a chi khan zuai a ci. Kumpi mu a dai ciang a maw. Hi leitang, buh leitang pana a dang singkung a chia ni a tongpiu khuan kici. Tua pen ngah nang haksa. Tua zong pen Pithawngsuh pan bek a kipia thei. Hi to leuleu maw. Pithawngsuh in a kai tua lemi pen maw. Buh leitan cinna pen. A hiang a a dangte gentehna en vok khawi ci ne. Leiya mi sungah en vok khat khawi ding a tua vok khawi nuam nawn lo. Singkung no suan di. Ai le tua ciang pen tai a sen a hong kipia thei. Tai a sen maw. Pithawngsuh. Kul nawn lo tai a amau ana piau ci ni. Leiya mi le i tawngya mi ci dan kammal a ci. Leiya mi sungah tawngya mi zong pa khit. Tua hi le hi leiya mi cihna kha le a vek a pa. Mual tunga vai teng khempeuh zong vek hiam pa pa maw. Pongsan khawn maw. Pongsan khawn ciang a sen sang pen a ngom di. Tuan cin tua le dena hong dot. I gam khempeuh a singlamteh phut leng a cih pen bel ahi thei lo thu ci mai ni maw. Kipu kuaman phut zo lo di maw. Hi na amah hi dena upadi a deihna pen ah amah hi tualsuak mite i bangci dia nidang lai pek pana zahtak ahi kei le hi biakna tawh a kisai i singlamteh phungpite. Tuate pen hi upadi in ah, hi upadi tawh kizui in kisiauh thei lo hi. Mate, tua kilaksak thei lo hi a cih nopna na hi zaw. Tua pen en i gam huamna cihna mun khempeuh singlamteh phut di cih bel. Kipiang tuan lo. Naupang vai. Tua in ah hi i pu i pa i neihsa hi cih. Ngaihsun thei lo. Hi limlim a, hi a pualam i mi mawkmawk i ngaihsut nan zong ngaihsut leng. Common sense maw. Hatah e maw, hatah vai lo deuh sa. Hi thei lo ci mai leng maw. Amah hi nidang a, a manpha, mun manpha, tualsuak mite a ding a mun manphate a cih nopna na hi sa. Ken na tun ei Tedim lam khawng, Tonzang lam khawng le nidang pek pana en inn a phuh singlamteh phung khawng zong na om maw. Tua nunga zong Khalkha tua vai piahtana om ngai. Khalkha i singlamteh phung. Ngah kik uh he maw. Mah tua khawng kilaksak thei lo. Ci dan. Dotna a kik pen Gullumual le ei Zomite in i ngah thei, do thei dia ci na. Tua pen ei a pil hi leng. Sente, tua Sente in amau tawh diang nung lam sung ding buai ven maw. Amau a van nei, a pilna nei, ai ca kumpi kiang kong tong nung a ci hin maw. Ei zong ko zong nei ung ci din kumpi kiang ciau le. Amah hi, upadi. Ei kingah thei di lo ci mai ni maw. Ei i sen dan tawh pen a baih pak ding ai kei mah de. Tua bel hi mi bak ci a pulam ngaihsun in ngaihsun leng zong maw. Ai thei. Ai kingah lo hi ci om thei tuan lo maw. Ei zong a bawl zo di leng a kisiau thei. Ci leng. Hi federal vai a resource sharing maw. Vai na hi pen khentat khon nei ding hiam e. Gul lo mual kuan to thei ding, to thei lo ding ci pen tu laitak bang hi le ei leitang tunga om ahi phial zong Pi Thawng Su in na. Pi Thawng Su nong sai ai ve. Khentat pen ai gen na. Federal bang tung zel ding maw. In tua i le lungdam mahmah i le i second round, i final round a pai ni la i take home question mate. Take home question ah. Hoi, question khat om lai ina. Tua pen take home question tawh kawm khawm ni maw. Ina, question pen. Bang hiam cih leh lo farmland mun ding a kiciamteh mun ah lo kho kei leng bang ci. Farmland ah pak kung singkung goldang big tree, bushes, flower plants kisuan thei hiam? Maw, in tua khit ciang hi a masa lama na gen khat ah a laizang lam bel vai nei in ki ngai kha lo miss kha. Pupa ten lo khawh sawtpi. Pupa ten lo khawh sawt. Pupa ten lo khawh sawtpi munte kumpi ten tatmatsak, kumpi ten siatna ding a vaihawm hi lo in ah lo neih zawhna ownership registration dan bawl ding pen lo nei ten koici dan a amau lo mun hi ci a register ding. A nuai khat om lai. Nuai khat om lai. Mualtung mun khat ah a panphi sakhan hotel lam nuam ing a hiang tua mun pen lo in a kho mi na om, a kho lo mun zong om, kumpi lamah phunphiu i siman keng cih thu tawh a leitang siau leng a kingah thei dia. Amah dana pen a kho mi om. Maw, a kho, lo kho mi a om nak le pen en tua a lo kho mite tawh kingih dingin a maw. Kong zangsak un ci dingin a tua teng a lo kho mi a neiten thukim peuh leh en zak thuan kingah. A khosa om maw. Amah dena mi lot mi lai, mi lot mi lat mi zai upadi a pen dena a cih mah banga hi a kho, lo kho mi a om leh tua lo kho mite tawh kingih ding. Tua pen gentehna banga Pi Thawng Su in ah ei Zogam ah mun khat, ei gam Senten ni, Sente khat le ei Kawlgam mite khat kipawl ding na mun khat siau ding uh. Hi gam ah ko coffee cing nuam ing, coffee cing nuam ing, hi zongin maw siau ding in ah Pi Thawng Su in ah dena a dot suksuk mah bang maw, myonete kia, myonete pan a kahto leuleu di ven maw. Tua pen myonete hoih taka na kuen sen lo ding. Hoih taka na sisit kha lo ding in ah tua Pi Thawng Su in khonpiuchet a piak, permit a piak cianga a piakna i a eka sungah lo kho mi na om di. Lo a kho lai zong hi di maw. Lo a nei lai, a zang lai hi ding. Tua om le ci, tua pen kingih kik di. Kingih kik di na Pi Thawng Su in ah tua a piaksa eka pen hiam kik thei. Tua a lo kha pen pa lo ding. Tua a nei, a lo, a neisate man nei suak di. Tua dana a neisate in complain, i complain lo bel phamawh veve maw. Amah tua i rights mah hi zel. I rights tua, i rights mah tua. I theih ding, i zat ngam ding. Khawk ngeungau lo ding. Tua i piahtana dena ulianpi genna tua amah federal, hi federal Pi Thawng Su pana ong gal piak ziau cianga maw. Ei dita i a chini pe amau tel lo. Tua i mah piahtana. Tua dan khat a ong pai ai ciang maw. Tua ciang dena gen pen leiya mi ah. Lo farmland mun dinga kiciamteh mun ah lo kho kei leng bangci farmland ah pak kung singkung goldangte maw kisuan thei hiam? Kisuan thei. Kisuan thei luanna hi singkung ahih leh mah singkung dol ahih leh dol tua ciang pianggaru cina hi titma a manpha teng mate. Tuate khong bang i suan ding le pen hi tittaw hi khonpiuchet zong kisam. Ei leiya mi a maw. Tua pen tua zong amah saipiu khun kingen ngiat ngiat ai ve. Hi ka leiya mi ah bang cing di ka hiam, bang suan di ka hiam, gan khawi di maw, bang singkung cing di. Hi farmland pana a dang piak ding i hi le suak lo dia maw. I farmland pana singkung khawng pa khawng suan ding hi le. Tua farmland ah tua zang di maw. Dena ka cih tua hi singkung tuamtuam khawng pen tai a sen ah phalna pia thei uh. Kikhel thei. Gentehna, bangci dia, haikung suan ci ni. Haikung pana haikung ei lo ah awng mian lo. Ai cianga temporary suan nuam. Ai le tai sen cianga en kingen thei ciang. Tai a sen in khun piuh thei. A hianga dena i cih lemi i cih buh leitang pen bel pi thawng suh. A kingen ngiat di bahu a maw. Bahu committee a ngen ngiat di, bahu committee phalna bek tawh kipia thei ding. Tua le hi a khat a dotna kizom a, hi i lo gamte pen ownership registration bangci bawl thei ding ci. Tua dena ka cih mah banga hausa yatci lesite kiang en ten ding, pungsan tih ngen di maw. Hausate kiang pan kipan di. Tua i lo gam khempeuh kingen thei e. I lo gam khempeuh maw, tua i Zogam a matpong kiten thei. Tun Tedim a thei keng, Tonzang a kiten ziahziah i ve. Mi pawlkhatte bang tawmkhat a thu mu zaw deuh ci di hiam. Eka 100 bang a huam uh e. A yang tua a huam uh pen a zat takpi keu le kiteng kik thei. Gentehna. Nang matpong ten na neih tawh, na khan tawh, na kisai lo. Huai ham zawh thui lo. Tua hi le, tua dan a huam zawh ziauziau a bang khat hi le pen, maw, mihau teng met dina mipite sum dia i ciam maw. Upadi a deihna pen leitang nei lo ten a neih theih nang cih ngimna hi zaw i ciam maw. Hei, tua ngimna hi zaw i ciam a maw. A kum kiciang tan pai. Kum 6 sunga a sep kei le kiteng kik. Tua dan a pai hi zaw. Kibawl ziahziah. Lungdam mahmah i le hi pen, lo kho taktak ciang ei Zogam zong lo kho gam. Lo kho gam. Tu lam ciangin a hi, sanggam u le nau a kuamah peuh gamdang a tun ciangin a gamdang pana sum kikhak tawh kinungtan mana lo kitam khawh zo nawn lo hiam, bang hiam thuvai. A yang mailam ciang kei muhna maw, i Zogam leitang pen hong kihuam ziahziah ding in ah zong hong kizang takpi ding um hi. Bang ci le tu laitaka leitang paizia maw, leitang hi a paizia, a kizat zia pen bang ci le i Zogam pen tu ciangciang pen virgin mahmah lai ci ni. Zat di, zat theih di tampi tak om lai ciang maw. Tua danin hong pai in teh. Ok. Tua hi a le, dotna a tawpna pen maw, dotna khat om lai in a hiang tua hi i take home question tawh gawm ni maw. Ina tua pen kuamah ciat khat peuhpeuh in dawnsak un la. Tua hi a le UN te bawl indigenous rights sunga land rights tawh kizui in tua land rights te i koici zat theih dia cih dotna hi na, kua khat ciat maw, kua i zong na kiginsak un la. Tua hi a le take home question pen, U Lianpi, Dr. Lianpi tawh pan ni la. Tua UN te land rights te siapa na a cing takin hong gen in cina. UN pen governance without government. Leitunga governance o cho ding a hiangin a kumpi hi zenzen lo. Ahi manin a UN khawng pen tua cih leu cin hoih ding hi baw cih ciang hi lelin maw. Concern, sovereignty, amau a pen declaration cih ciang khawng, UN cih khawng. Tua hi na, UN ten hoih sa lo ding hi cih ciang hi lel. Ong concern ma ci. Ina thupi a ei gam teka om political structure thu i neih ding tua thupi sa ing. Tua tungtawn en i deih dandan puah ding. In take home question ding a hi Walter Enenberg, ama diplomat khat in a gen, "The greatest power is not money power but political power," mate. Kei bel power ong lim gen kei ning ina. A tawntunga i kidot ding ina vote i khiat teh. Vote mah hi pah kei in cin maw, election nai teh. Vote i khiat teh hi kusale, hi MP, ai kei hi party ina gam le minam a dingin a kisam power a nei mah ding hiam cih ngaihsun den ni mate. Power nai ngai ei lut nak le power deih lo a om le lut lo ding. Democracy hi le laih ciang ut banga bel kihih thei lo ding a hiang tua a ki limit sunga power sunga gam le minam a dingin a hi party a kei hi mi ina koici sep thei ding hiam cih a tawntung ei lei kidong den ni. Ci hi in ci le kei take home question. Ken kong zom nia le. Nang zom suak ve mate. In kei tunia take home question ding kei kong kigin le ka dot nop pen. ko khang ciangciang mah zong rights mate, ei pianken hamphatna pen tua lamsang kithanem mahmah. Kithei lo maw, nambat khat kithei lo, gam i khuahun zui-a kithei kha lo, kizang kha lo ci mai ni maw. In 2012 khit khawng ciang tun hun hong kihong zaw teh, in khangno tampi takin hih ei rights, i mipite na ei pianken hamphatnate i theih nangin ah interest group mate, hihte thupi a sa sum tawh zan tawh i mipi tung a gengen zo ding. I om a mipi na khangthakte na i rights teng thei a, zang a, a demand ngam i hih ding maw. Tua dingin ah ngaihsut huai lo hiam tampi takin maw. I rights bang teng hiam cih thei ding. Kidongdong ni. Kidongdong ni, ken bang hamphatna teng nei ka hiam cih maw. In tua khit ciang tua i theih khit ciang hawmsawn ding. Mi a tam theithei tung a maw. Tua khit ciang a, i hawmsawn khit ciang a, tel ding, hawmsawn ding, zang ding. Tua i step masa ding pen interest group mate hi. Mipite i pianken hamphatna, Zomite pianken hamphatna, hih teng hi ei ci a, a vei velvel tampi tak om huai lo hiam cih pen kei hih bekbek a lungngai phuai khat maw. A kipiakhia ahi zong nasep a nei zah dong phial ding, tua na khat kisam lo i hiam cih pen kei tuni a i thugenna i ka take home question ding hi ci le. Kai le U Ling Kang nang nong dawn kawm in ah, hi a tomno khat in ah hi a dotna nih om lai in ah, dawng vet ni la, nang a tomno in dawnsak in la, mate take home question tawh kawm suak in la. I Zogam leitang a ong lai teng Zomi community min tawh i neih theih nading bangci i vaihawm tam maw? Zomi community pan mimal ah kihawmkhia pan leh huthuai maw cih khat le, tua khit ciangin ah, multi-purpose cih danin farmland a kisiau thei tam? A lo lei dan ah buh hoihna buh suanin tua lo a leitang danin singkung tuamtuam suan ding hileh siauh kik kik kul lo ding dan a ngah thei tam ci in. Dena question thum mate, dena UN te i indigenous tua cih pen bel, hi UN te ahi zongin maw, hi leitung bup kipawlna i cihte khawng pen amau pen declaration cih ciang, tua recommendation cih ciang khawng a pia thei ciang bek hi na. Hi tenga i gen international, tua kei la nam khat pana international law zong kici thei maw. Tuate khawng pen ei gam ciat ah binding force om khol lo. Pawlkhat a om zong om, a om khol lo zong om maw. A diak a pen hi UN i a gen dena indigenous right a cihte khawng pen ei Kawlgam in ah tua tungtawn a upadi khat i at leh tua pen en a tongpiu implementation a bawl hi pan. Hi en UN a ei pen a phoih un khat i cia maw. UN a a kipiahthan hi declaration khat zong upadi ci mai ni, a tomin upadi khat, UN a kipiahthan upadi khat pen ei gam ah en, ei gam i upadi a piang di. Ei gam i upadi a tua ciang a mah binding force om pan. Hi taktak a mah kong thei paw pan hi na. Tua pen UN i gen lel tawh ei Kawlgam ah a kizang thei nai lo hi cih maw. Tua ciat khat. Tua ciat nihna dena multiple purpose, mate, multiple purpose cih tawh kisiau thei diam cih hi Zomi community cih khawng maw. I siau leh sem di. Dena i cih mah bang a maw. I siau kei leh la, i siau benben sem pah di. En bang ngimna tawh siau. Tua leitang maw. Tua pen mi lo mi lat mi yai i tabo te yai ve. En siau ngeingai gentehna tun Zomi community i cih bang a ya tua leh. Bangin Zomi khempeuh huam le, huam a ya. Mate. Tua pan buldot mah, tua teng pan a buldot pah dia gentehna bang a, mah gentehna ABC kipawlna ci ne. ABC community. Tua tenna Tedim le Tonzang bang hileh eka bang la khop tam maw. Tua amau eka teng 10 khong huam ci mai ni. Tua amau bangmah sem tuan lo, a dang mipi ten na sem nuam maw, amau tengin pum huam ci khong i thei lo e maw. Mah tua khong mah i thei khol lo a, kei bang a mu. Hi na, tua a siau ten nong kisiau thei mah siau, sem pah di zia. Sep kilem kiteng kik di maw. Tua pen kumpi ngimna. Hi na, tua ciang a tena na ci, a huang golpi khat, mi khon khat maw, huang golpi sung khat ah a tuamtuam cing di mah de. Tua pen upadi a om lo ye. Upadi a om lo. Tua i le tua. A hiang a tu lamlam ciang a pawlkhat ten bel tua dan a cing, tua dan a bawl pian uh. U yen chian mi cin maw. Hi Lemi hi lo maw, lemi hi lo in ah ဥယျာဉ်ခြံမြေ ci-in ah tua sungah singkung a tuamtuam suan. Huan hi bawl. Huan, huan mah ဥယျာဉ်ခြံမြေ hi ta ciang mah huan dan a kibawl in ah tua dan khong zong bel om thei mah. A yang a hih တရားဝင် lian ah hih eka khat sungah buh lei eka lang a dang pen tua lang ci dan. Tua dan khong pen amah notification zong om nai kei. Amah upadi khat mah hi gentehna hih leitang tawh kisai bang hi leh i theih dih ah mipite in ah upadi om. Tua ciang ni upadi om. Tua ciang notification om. Tua ciang လုပ်ထုံးလုပ်နည်း om. Amah tua teng khempeuh pen upadi ကဲ့သို့ အာဏာတည်သော hi ziau ahih ciang a e. Notification te zong amah i lih la dih mah. Tua dan in cin tua a lang a lang a tua deih bangbang cing dih cih pen bel tua dan om kei တရားဝင် in maw. A hiang bel ဥယျာဉ်ခြံမြေ bel tua dan kicing mah. Vok zong khawi pawlkhat in maw, pawlkhat ah phelcia khawng a vok khawi, phelcia khat ah singkung suan ci khawng bel om kawikawi mah. Om kawi, kizang thei lo ci ni maw. A hiang buh lei tawh tua lian bel kizom thei kei. Take home question. Take home question lian a pen i Zogam ah mate kei mun ah tua hih i upadi te, ei i အခွင့်အရေး te, law and rights i cih mah bang a maw, ei i ngah theih dih a kilawm အခွင့်အရေး te i ngah theih nangin ah mate, kuan hih upadi te bawl thei hiam cih leh MP te, amau pen law making te ciah maw. Law making te ciah MP te, kuan i MP te, kua me pia leng, dena ulianpi cih mah bang, kuan hih upadi tawh kisai ei hamphat nang hong ngetsak thei dih uh hiam, bawlsak thei dih uh hiam maw. Tua ei le ei kidong in ah mate, mailam hun ah kalsuan khawm leng ci. Mipi hamphatna, mipi ei i hamphatna maw. Tua. Lungdam mahmah ei le nu Pha Lianpi hia, U Thawn Kha hia, sanggam pa hia, U Ling Kang hi ta le mate, tuni a thu manpha tampi tak za kha i ciangin ah nakpi tak a i lungdam mahmah. Tuni a online tung panin ah ngen a thang pia kuam a ciat mun tuam gam tuam pan a thang pia teng khempeuh na vekpi tung uah lungdam mahmah ci, lungdam ko ung. Tuni a kikupna sung panin ah thu manpha thak tampi tak a za kha dingin zong lamen ung. Hi na hih Pastel Talk te thu kikupnate pen hih Pastel Facebook page ah a vek khempeuh in kin kik thei a, tua bek tham lo in ah YouTube channel ahi History a zong subscribe kibawl in ah tua teng a zong kin kik thei hi. Tua banah hih website hi www.histmyanmar.org a zong nidang a nasepnate lai tuamtuamte a kipan tua teng a zong ki-en thei hi ci, tawm khan cawn ngiat nuam ing. Tua teng a tha nong na piaksak un. Mailam a zong hih History nasepna, Pastel nasepnate ah mun tuamtuam pan ahi zongin ah vai tuamtuam pan, pansan tuamtuam panin ah ma kipangkhawm thei hi ci hih panin ah hong zasak nuam ing. Tuni a kipatna laizang a tawp dong tu thangpia kuamah tungah lungdam cih tawh tuni hun hih ciang tawh a khawlbawl hi ni. Lungdam ei le.